Chers téléspectateurs, bonsoir. Bienvenue à vous sur votre émission Divertir Wadjaya, sur votre chaîne préférée, Speedline TV. Mon nom, c'est Robert Fabiyi, alias Salobadur. Par la grâce de Dieu, j'aurai l'insigne honneur de présenter cette émission, qui est une émission à caractère commercial et en même temps une émission qui vous permet de vous divertir, comme l'indique bien sûr son nom. Divertir, ça se passe tous les mercredis à 21h. La rediffusion, c'est pour le jeudi à 14h. Également les vendredis à 21h. Et pour la rediffusion, c'est le samedi à partir de 8h30 sur Speedline TV. Divertir, je ne serai pas seul, je serai avec des co-animatrices et co-animateurs sur plusieurs rubriques. Eh bien, les rubriques dont il s'agit précisément sur l'émission Divertir Wadjaya, il s'agit bel et bien de la toute première que nous avons nommée Clé de vie. Clé de vie, c'est une rubrique qui permet aux uns et aux autres, vous qui êtes découragés, vous qui avez perdu espoir, à travers la parole de Dieu, on va vous donner de l'espoir, du courage à avancer dans ce monde. Et cette rubrique sera animée par notre pasteur, le bien-aimé, le oint de Dieu, Alain Gbladja, qui est avec nous ce matin. Bonjour, pasteur. Bonjour, cher frère Alobadu. J'espère que vous portez bien. Je bénis le Seigneur, ça va. On va revenir à vous tout à l'heure. Merci beaucoup. Eh bien, pour avancer, l'avantage de cette émission, c'est une émission qui se passe en langue mixte, donc en fon et en français, afin de permettre aux uns et aux autres de bien se retrouver. Hǔn wiwa élɔ́, mǐ ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ mɛ jlé mɛɖé e ylɔ́ ɖɔ Divertir Wadjaya. Wadjaya, titomɛ élɔ́ e zě ɖó te ɖo Speedline TV mitɔn jí ɔ́, é bló titomɛ ɖé ná dó dó aya awǎjijɛ lanmɛ nú mi ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe. Hwi ɖě wa azɔ̌ ɖo kéze ɔ́ mɛ káká bó wá gbadanu é, nǔ bǐ ko ɖo stress mɛ nú we. Hǔn a wǎ xwé gbe ɔ́, nǔɖé ɖó ná ɖe dandan bó ná ɖe awǎjijɛ byɔ́ lanmɛ nú we. É wɛ zɔ́n wiwa élɔ́ è sɔ́ ɖó te. Hwetɛ́nu lɛ́ɛ é ko nɔ tíin yǐ? Tlóló azǎngagbe lɛ́ɛ, mercredi lɛ́ɛ bǐ xwíí, gan 9 mɛ zǎn mɛ é wɛ è nɔ bló, bó ná lɛ́ vɔ́ xo jí gbɔn ɔ́, a mɔ ɖɔ é bló ɖɔ jeudi, nyɔ̌nuzángbe lɛ́ɛ bǐ xwíí ɖo gan 2 mɛ hwemɛ. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, mǐ ná lɛ́ ɖe tɔ́n nú mi ɖo vendredi e nyí axɔ́súzángbe lɛ́ɛ bǐ xwíí gan 9 mɛ gbadanu, bɔ mǐ ná lɛ́ kan xó nú mi ɖo síɖígbe lɛ́ɛ, samedi lɛ́ɛ bǐ xwíí gan 8 adaɖé mɛ zǎnzǎn tɛɛn. Hǔn ɖě nǔwiwa nɔ yi gbɔn énɛ́. Ylɔ́ mì ɖɔ Robert Fabi ma sɔ́ nú we, a ka zé Alobadu ɖɔ nyi ɖ'é jí, amɔ̌ ná ɖa fún ɔ́, é nɔ jlɔ́ ɖó ta, ɖa ma ɖó ta, nyɛ kpó mi kpó ná nɔ klaɖa ɖo wiwa élɔ́ jí. É ka nyí nyɛ ɖokpónɔ géé ǎ, un ɖó nɔví xɔ́ntɔn ɖé lɛ́ɛ ɖo fí bɔ yě kpó nyɛ kpó ná nɔ nu bó ná nɔ ɖa kpódó mi kpó. Bɔ nǔ e ɖo Divertir ɔ́ mɛ ɔ́, Wadjaya ɔ́ mɛ ɔ́, mǐ ná tínmɛ nú mi kpowun ɖɔ jlé mɛɖé. Mi hɛn ɔ́, mi ná gbɔn wiwa élɔ́ mɛ, bó ná jlá ajɔ̌ nú miɖée lɛ́ɛ, mi ná jlá ajɔ̌xwé mitɔn lɛ́ɛ. Nǔɖé wɛ mi ɖe tɔ́n bó ba ɖɔ toví tosi lɛ́ɛ ní mɔ nukúnnú jɛ wú. Nǔɖé mi ɖó bó ba ɖɔ toví tosi lɛ́ɛ è nǎ dó gésí ná nú yě ɔ́, mi hɛn mi ná gbɔn wiwa élɔ́ jí. Wiwa élɔ́ ɔ́, nǎ ɖɔ mi kpowun ɖɔ mɛ jlé mɛɖé, titomɛ gěgé gěgé ɖ'é mɛ. Nukɔn nukɔntɔn mǐ ylɔ́ ɖɔ Clé de vie, gbɛ sín hɔngán, lobɔ lɛ̌ngbɔ́xɔtɔ́ téwúngbéjú mǐtɔn, pasteur Alain Gbladja, é wɛ ná nɔ nu bó ná ɖa kpódó mǐ kpó. Un ko zé xlɛ́ mi zaanɖé dín, mǐ nɔ wá jǐ tɔn. Nú ɖěvo ɖě ɖo fínɛ́ bó ná jɛ kpódó mɛ ní tlóló ɔ́, mǐ ylɔ́ ɖɔ é nyí astuce. Astuce ɔ́, wlɛnwín ɖě mǐ ná ba, lobɔ hwɛndo mǐtɔn ná yi nukɔn, lobɔ xwégbe mɛ ɔ́, mǐ ná zán kwɛ́ gěgé ɖé dó wa nǔɖé nǔɖé lɛ́ɛ ná ǎ. Titomɛ e ɖo hwɛndo mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ, adoxwɛsá mǐtɔn, cuisine mǐtɔn lɛ́ɛ, maman mǐtɔn lɛ́ɛ ná mɔ avantage lɛ́ɛ ɔ́. Donc, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ mɛ jlé mɛɖé, astuce ɔ́, nǔ e jí é ná ɖɔ xó dó ɔ́ nɛ́. Wlɛnwín ɖagbe ɖagbe ɖé lɛ́ɛ bɔ é ná gɔn ɖagbe wa nú mì gbeɖé kpɔ́n ǎ. Donc, nous aurons la rubrique astuce qui permet aux uns et aux autres d'avoir donc des astuces qui pourront leur permettre à l'épanouissement, au développement, à l'évolution du foyer. Après astuce, nous aurons également découverte. Découverte, c'est une rubrique qui permet donc aux annonceurs de faire passer leurs spots publicitaires, à ceux-là qui ont des entreprises, des structures et qui veulent faire promouvoir leur entreprise ou leur structure, ou vous avez sorti un produit que vous aimeriez faire connaître au grand public. Cette rubrique est bien sûr la vôtre. Hǔn mǐ ná ɖɔ kpowun ɖɔ mɛ jlé mɛɖé, é nyí découverte ɔ́, hwenu e a ɖǒ ajɔ̌ ɖé bó ná jlá vlavo ɖé, a hɛn a nǎ zé gbɔn akpá énɛ́ ɔ́ xwé. É wa azɔ̌xwé towe a ɖǒ ɖiɖe un ɖɔ gbɔn zaanɖé din ɔ́, bó ba ná dó gésí nú toví tosi lɛ́ɛ, yě ní mɔ nukúnnú jɛ nǔ e a nɔ bló. É o nǔɖé wɛ a ɖe tɔ́n bó ba ná dó gésí nú toví tosi lɛ́ɛ ɔ́, a hɛn ɔ́ a nǎ gbɔn wiwa e nyí découverte élɔ́ jí. Ɖěvo ɖo fínɛ́ bɔ mǐ ylɔ́ ɖɔ Allô Toubib. Allô Toubib, c'est une rubrique qui traite d'une maladie tropicale, eh bien, depuis sa cause, en passant par les symptômes, les manifestations, le traitement curatif et préventif, et aussi le traitement traditionnel. Hǔn, mǐ ná yi dotóo mǐtɔn gán ɖokpó gɔ́n, bɔ é ná tínmɛ azɔn ɖé nú mi. Azɔn e è nǎ tínmɛ énɛ́ ɔ́, fí e é nɔ bɛ́ sín ɔ́, Ɖěe é nɔ wa nǔ gbɔn, ɖěe é nɔ dó tagba nú mɛ gbɔn, ɖěe é hɛn ná zín dó jǐ tɔn ná dó gbɔ ɛ gbɔn, alǒ ɖěe é hɛn ɔ́, è nǎ wlí awu ɖó te, bɔ azɔn énɛ́ ma ná wá kún kplá mɛ ɖo sɔ ǎ. Mǐ nɔ ɖɔ xó dó azɔn ɖokpó jí, azɔn nyí mɛwigbéjí tɔn kpa mɛ lɛ́ɛ nɔ jɛ bléblé ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó d'é jí. Hǔn yɛkan nɛ́ mɛ ɔ́, mi mɛ ɖě nyí mɛ, lobɔ azɔn e xó mǐ ná ɖɔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖó amasin tɔn ɖé vlavo ɖé ɖo akpáxwé azɔngbɔnúmɛ sín akpáxwé to mǐtɔn mɛ xó ɖɔ nɛnɛ mɛ. Mi ɖó amasin ɔ́ vlavo ɖé bɔ è nɔ hu nǔ lě, mi ɖó amasin ɔ́ bɔ è nɔ zín dó nǔ lě jí, alǒ mi ɖó amasin ɔ́ bɔ è ɖo nunu wɛ ɔ́, azɔn lě ná kún kplá mɛ ǎ. Mɛ hɛn ɔ́, nú mǐ ɖɔ azɔn ɔ́ xó ɔ́, midɛɛ mi ná wá, bɔ mi ɖó amasin tɔn, mi ná jlá ɖě è nǎ nu gbɔn, nabí è hɛn ná xɔ nyí, fí è hɛn ná mɔ xɔ ɖe ɔ́, mi ná tínmɛ bǐ nú toví tosi lɛ́ɛ. Ma mɔ ɖɔ nǔ ɖagbe jí wɛ mǐ ɖe ɖo fí lé a? Zɛ énɛ́ wú ɔ́, mǐ ná yi De chez nous. De chez nous ɔ́, étɛ́ ɖɔ è ka ɖe ɖo mɔ̌? An tunwun kpɔ́n ɖɔ mɛ jlɛ́ mɛ ɖé, nǔ e nyí Benɛ́ to mǐtɔn tɔn vlavo, mɛwigbéjí mǐtɔn tɔn, lobɔ toví tosi lɛ́ɛ ɖo winwɔn wɛ. Ayihún dídá vlavo ɖé, nǔsísɔ́ xóxóxóxó lɛ́ɛ vlavo ɖé, ɖě ɖo ali bú wɛ vlavo ɖé wɛ mɛ lɛ́ɛ ma sɔ́ tuntun wɛ ǎ. Nǔɖiɖa mǐtɔn lɛ́ɛ vlavo, ɖěe dɔ̌nkpɛvú ahwlivú mǐtɔn lɛ́ɛ ma sɔ́ tunwun ɖiɖa ǎ, alǒ nǔɖiɖa mǐtɔn e ɖo ayǐ bɔ mɛɖé ma sɔ́ tuntun ǎ, bɔ é ɖo bǔbú wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná lɛ́ jɔ yě dɛ wá gbɛ. Ayihún xóxóxóxó tɔn lɛ́ɛ vlavo ɖé, ŋgblɛ́lɛlɛ, ŋgblɛ́lɛlɛ, kókókókó ma ɖó azinkpo ɖé, mǐ ná ɖɔ nǔ gěgé ɖo akpá énɛ́ ɔ́ xwé. Hǔn mǐ ná gosín fínɛ́ ɔ́, ɖo vivɔnu ɔ́, mǐdɛɛ mǐ ná da ayihún kléwún ɖé ɖo plateau ɔ́ jí. Nɔ dó dó awǎjijɛ mi mɛ. Hǔn ɖě nǔ lɛ́ɛ nɔ yi gbɔn ɖo fí ɔ́, énɛ́ mǐ ná yi nukɔn nukɔntɔn jí, é nyí Clé de vie. Gbɛ sín hɔngán, bó ná sɛkpɔ́ pasteur mǐtɔn Alain Gbladja mɛ jlɛ́ mɛ ɖé. Ntɛ́ jí é ka ɖo xó ná ɖɔ dó nú mǐ égbé? Ntɛ́ jí é ka ɖo gungun ná dó lanmɛ nú mɛɖé vlavo égbé? É ná cɛ nú mi, mɛɖaxó Walo Badu. É ná cɛ mi lɔmɔ̌ káká. Azɔ̌ ɖagbe wɛ nyí bɔ Speed Line TV ɖo blǒbló wɛ. Bɔ Aklúnɔ ná gɔ́ alɔ nú mɛ e ɖó xwé ɔ́ é. Amen. Bó ná gɔ́ alɔ nú mɛ e ɖo azɔ̌ wa ɖo xwé ɔ́ gbe lɛ́ɛ bǐ. Amen. Et ce matin, nous parlerons d'une situation. Xó nǔjijɛ ɖé wú wɛ mǐ jló ná kɛ dó, bɔ mǐ ná xóta ɔ́ ɖɔ: Tu n'as personne, mais tu as Jésus. Tu n'as Tu n'as personne, mais tu as Jésus. A ɖǒ mɛ tí ǎ. A ɖǒ mɛ tí ǎ. Ayixa towe nɔ mɔ ɖɔ émí kún ɖó mɛ tí ó, bɔ é sí nyí nǔgbó bɔ a ɖǒ mɛ tí ǎ. Un jló ná ɖɔ nú we zǎnzǎn égbé ɖɔ a ɖó mɛ. A ɖó mɛ, bɔ é byɔ́ ɖɔ a nǐ tunwun ɖɔ a ɖó mɛ, bónú ɖěe ayixa towe ɖe gbɔn énɛ́ ɔ́ ní gosín mɔ̌. Wěma Jean tɔn mɛ wɛ xó ɔ́ mǐ yi ɖe. Jean chapitre 5. É ɖiga, hwenuxó ɔ́ ɖiga. Verset 7 ɔ́ mǐ ná xa kpowun. Verset 7 ɔ́ ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ: Le malade lui répondit : Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée. Et pendant que j'y vais, un autre descend avant moi. Mi ná tunwun ɖɔ Biblu xa mǐ ɖe. Version énɛ́ mǐ xa ɔ́, version Louis Segond è nɔ ylɔ́ ɖɔ. Nú mɛ e ɖo mɔ mǐ wɛ lɛ́ɛ ɔ́, yě zé version Louis Segond, è nǎ mɔ ɖɔ mɔ̌ è wlán gbɔn. Nǔjijɛ ɖé wɛ jɛ bɔ mǐ wá ɖo mimɔ wɛ ɖo fí lě, bɔ nú mǐ ná xa wɛ ɔ́, é ná ɖiga wútu wɛ zɔ́n bɔ mǐ bó dó kléwún mɔ̌. Nú mɛɖé jló ná xa bó zé chapitre ɔ́, é xa sín verset 1er káká sɔ́ yi verset 9 ɔ́, é ná mɔ nǔ e jɛ ɔ́. Tɔ ɖé tó wɛ Jezu yi xo go nya ɖé ɖe. Tɔ ɔ́ ɖo Jeluzalɛ́mu, bɔ azinzɔnnɔ lɛ́ɛ nɔ wá nɔ tɔ ɔ́ tó, ɖó wɛnsagun ɖé nɔ wá tɔ ɔ́ mɛ azǎn gbe azǎn gbe. Mɛɖé tunwun azǎn e é nɔ wá ná ǎ. É ka wá ɔ́, é nɔ wá byɔ́ tɔ ɔ́ mɛ bó nɔ xo tɔ ɔ́. É xo tɔ ɔ́ fó ɔ́, mɛ azinzɔnnɔ e jɛ mɛ jɛ nukɔn ɔ́ sín azɔn wɛ nɔ gbɔ. Azinzɔnnɔ ɖěbǔ wá jɛ mɛ dó mɛ énɛ́ gúdo azɔn sɔ́ gbɔ ǎ. Bɔ fínɛ́ ɔ́, nya ɖokpó ɖo fínɛ́ bó nyí afɔkponɔ. É paralysé wɛ flanségbe nɔ ylɔ́ ɖɔ. Et il est là depuis 38 ans. Xwe 38 wɛ é ɖo azɔn ɔ́ mɛ ná ɖo tɔ ɔ́ tó fínɛ́, bɔ azɔn tɔn ka gbɔ gbeɖé ǎ. Bɔ é ɖo fínɛ́, gbe ɖokpó Jezu wá wá fínɛ́. Yě ja xwe ɖu gbé ɖo Jeluzalɛ́mu bɔ Jezu wá Jeluzalɛ́mu. Nǔ e dó Jezu bɔ é yi tɔ ɔ́ tó ɔ́, mɛ ɖěbǔ tunwun ǎ, Biblu ɖɔ ǎ. Amɔ̌ mǐ se ɖɔ é yi tɔ ɔ́ tó. Ɖěe é yi tɔ ɔ́ tó ɔ́, mɛ ɖokpó géé ɖě é gɔn yi ɖo azinzɔnnɔ tóbútóbú ɖé ɖé ɖo fínɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, é wɛ nyí nya élɔ́ e ɖɔ xó élɔ́ é. É yi gɔ̌n tɔn bó kanbyɔ́ ɛ ɖɔ: A jlǒ ɖɔ azɔn towe ní gbɔ a? É ɖɔ: Veux-tu être guéri? É kan mɔ̌ byɔ́ nya ɔ́, bɔ nya ɔ́ wɛ yí gbe n'i bó ɖɔ: Seigneur, je n'ai personne pour me jeter dans la piscine quand l'eau est agitée. Et pendant que j'y vais, un autre descend avant moi. Un ɖó mɛɖé ǎ, bónú mɛ ɔ́ ná zé mì dó tɔ ɔ́ mɛ ǎ. Wútu ɔ́, nú wɛnsagun ɔ́ wá bó wá xo tɔ ɔ́, un ɖo gǎn dó wɛ bó ɖo gǎn dó wɛ bó ɖo gǎn dó wɛ bó ná yi jɛ mɛ ɔ́, mɛ ɖěvo nɔ jɛ mɛ jɛ nukɔn nú mì. É wɛ zɔ́n bɔ un ɖo fí sín xwe 42 ɖíe. Bɔ Jezu ɖɔ n'i ɖɔ: Bo cí te, bó mlá zan towe bó yi xwé. Bɔ nǔgbó nǔgbó ɔ́, nya ɔ́ cí te bó mlá zan tɔn. Afɔ tɔn syɛ́n bɔ é cí te bó mlá zan tɔn ɖi nǔ ɖě jɛ dó jǐ tɔn gblé bó nyí afɔkponɔ nyi ǎ ɖɔhun, bɔ é cí te bó ɖidó xwé. Nǔ e ɖɔ gbé mǐ jǎwe zǎnzǎn égbé nǔ ɔ́ nɛ́. É wɛ nyí ɖɔ nú a ɖo hwenuxó élɔ́ se wɛ ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ mɛ ma ɖó mɛɖé ɔ́, ɖě ɖe ɖo xó Mawu tɔn mɛ, xó Mawu tɔn kɔn, ɖó xó Mawu tɔn wɛ nyí tɔ ɔ́, piscine ɔ́ xó Mawu tɔn wɛ. Jezu ɔ́ fínɛ́ wɛ nɔ xo go mɛ ɖe, bɔ a ko zé hwiɖée jó nú Jezu, bó ka ɖo hwenu xa wɛ dó nǔ e ɖo jijɛ dó gbɛzán towe mɛ wɛ é jí. Xwe ɖo wǎyi wɛ, xwe ɖo wǎyi wɛ. Nya ɖěvo ko jɛ nukɔn nú we, mɛ ɖokpó ko jɛ nukɔn nú we, bó ko xa xwe mɔ̌. Un tunwun xwe nabí e xa hwɛ ɖe ɔ́ ǎ. Amɔ̌ xwe e nya élɔ́ xa ɔ́ é hwe ǎ, 38 ans d'attente. Bɔ é nɔ nɔ fínɛ́ bɔ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ nɔ wá bɔ azɔn nɔ gbɔ nú yě bɔ yě nɔ yi xwé. É nɔ tɔ tó fínɛ́, mɛ ɖé ɖé wá mɔ fínɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, gěgé sín azɔn gbɔ bɔ yě yi xwé ɖo nukún tɔn mɛ. Mɛ gěgé tíin bɔ é ko ɖo fínɛ́ cóbɔ yě wá, bɔ ɖó yědɛɛ ɖó mɛ vlavo wútu ɔ́, abǐ yědɛɛ ɖo afɔ jí vlavo bɔ azɔn yědɛɛ tɔn empêcher yě bɔ yě ná lɔn ǎ wútu ɔ́, é nɔ mɔ yě bɔ yě nɔ wá, bɔ é nɔ lɛ́ mɔ yě bɔ azɔn yětɔn nɔ gbɔ bɔ yě nɔ yi xwé bɔ é ka ɖo fínɛ́. Un tunwun xwe nabí hwɛ ko bló bó nɔ te kpɔ́n azɔnhɛngbɔ ǎ. Tunwun xwe nabí a ko bló bó nɔ te kpɔ́n tagba towe ní ɖó te ɔ́ ǎ. Amɔ̌ un jló ná ɖɔ nú we égbé ɖɔ mɛ ɖěvo ko nɔ te mɔ̌, bó nɔ te káká nú xwe 38, 38 ans. Malade abandonné. Azinzɔnnɔ bǐ wɛ nɔ ɖó mɛ bɔ è nɔ nɔ gɔ̌n tɔn sín. Ɖo xwé e gbe è nɔ gbɔ azɔn nú mɛ ɖe, xwé e gbe è nɔ tɔ́jú azinzɔnnɔ lɛ́ɛ ɖe ɔ́, fí énɛ́ lɛ́ɛ nú a yi ɔ́, a nǎ mɔ bɔ mɛɖé nɔ ɖo azinzɔnnɔ ɖokpó ɖokpó gɔ́n jɛ́n wɛ. Nya élɔ́ ɔ́, mɛ tɔn lɛ́ɛ bǐ wɛ jó e dó. Tɔ́ tɔn, nɔ tɔn, nɔví tɔn, famille tɔn bǐ wɛ jó e dó. Yě tunwun ɖɔ émí ɖó mɛ bɔ é ɖo azinzɔnnɔ nyɛ ɖo mɛ ɖo fí lě, yě ɖě ka nɔ fínɛ́ ǎ. Mɔ̌ wɛ é nɔ nyí gbɔn, bɔ hwi lɔ mɔ̌ ɔ́, a sɔ́ wá ɖó mɛɖé ǎ, bɔ a ɖo gbɛ ɔ́ mɛ bó nɔ lin kpɔ́n ɖɔ hwetɛ́nu wɛ tagba e ɖo gbɛ émítɔn mɛ élɔ́ ná wá yi dó. A ɖǒ secours ǎ, a ɖǒ alɔgɔ́ ǎ. Nya élɔ́ ɔ́, nǔ ɖě é bló ɔ́, é wɛ Mawuxó jló ná enseigner nú ɖo zǎnzǎn élɔ́. Bɔ a nǎ tunwun ɖo ali élɔ́ e nya élɔ́ gbɔn ɔ́, ali ɔ́ émí ná gbɔn. È nɔ ylɔ́ ali ɔ́ ɖɔ zéro désespoir. È nɔ ylɔ́ ali ɔ́ ɖɔ je n'ai personne mais j'ai Jésus. È nɔ ylɔ́ ali ɔ́ ɖɔ azǎn ɖokpó nyí ce ɖo azǎn lɛ́ɛ mɛ. Azǎn lɛ́ɛ ɖo wǎyi wɛ, amɔ̌ azǎn ɖokpó nyí ce ɖo azǎn lɛ́ɛ mɛ. Bɔ azǎn énɛ́ gbe su ɔ́, mɛ e ɖó mì é ná ɖɔ nǔ dó mì. Ɖó è sɛ́ invitation dó Jezu ɖo gbe nɛ́ gbe ǎ, xwe ɖu gbé wɛ é wá. Bó ka yi tɔ ɔ́ tó é ɔ́, mǐ ɖo xixa émí vɛ̌ sín ɖo azɔn gbɔ nú mɛ lɛ́ɛ gbé wɛ é xwe bó yi fínɛ́ sín é ɔ́, nya énɛ́ ɖokpónɔ géé sín azɔn wɛ é yi gbɔ bó lɛ́ kɔ. É nyɛ ɖo azǎn tɔn kpé. Azǎn towe lɔ ná kpé, bɔ é ka ɖo kpíkpé wɛ din ɖěe mǐ ɖo xó ɖɔ nú we wɛ ɔ́, bɔ a nǎ tunwun ɖɔ fí awakanmɛ gbɔjɔ́ nú émí ɖe ɔ́, émí ná lɛ́ vɔ́ fɔ́n cí te, bó ná tunwun ɖɔ jí ɖé mɛ e ɖó émí ɔ́ ɖo mimɔ émí wɛ. Ɖó mǐ se ɖɔ tɔ ɔ́ mɛ wɛ è nɔ byɔ́ bɔ azɔn nɔ gbɔ nú mɛ. Nya énɛ́ ka sɔ́ byɔ́ tɔ ɔ́ mɛ din có azɔn tɔn gbɔ ǎ. É nyɛ ɖɔ lě hwɛ linlin gbɔn wɛ ɖɔ tagba émítɔn ná yi ɔ́, ali e é ná gbɔn bó yi ɔ́, mɛ e ɖó we ɔ́ tunwun ali e é ná gbɔn bó yi ɔ́, bó tunwun azǎn e gbe é ná yi ɔ́. Ma nɔ awakanmɛ kú we ó. A nǎ ɖi nǔ n'i wɛ, bó ná tunwun ɖɔ jí ɖé mɛ e nɔ sɛ́ wɛnsagun ɔ́ dó tɔ ɔ́ mɛ ɔ́, mɛ ɔ́ ɖésú ná wá gbe ɖokpó. Égbé ɔ́, Mawuxó ɖɔ nú mǐ ɖɔ ɖé Jezu tunwun, nú a ɖo verset ɔ́ xa wɛ a se ɖɔ Jezu tunwun ɖɔ nya ɔ́ ɖo azɔn jɛ. Verset 6 ɔ́ wɛ ɖɔ mɔ̌. É ɖɔ Jésus, l'ayant vu couché, et sachant qu'il était malade depuis longtemps, lui dit : Veux-tu être guéri ? Sachant qu'il était malade depuis longtemps. Nɛ̌ Jezu wá gbɔn bó tunwun ɖɔ nya ɔ́ ɖo azɔn jɛ? Nɛ̌ é wá gbɔn bó tunwun? Mɛɖé ɖɔ n'i wɛ a? Nya ɔ́ sɛ́ mɛ dó e wɛ a? Nya ɔ́ ɖíe ma ɖó mɛɖé ǎ é. Mɛ̌ ka yi ɖɔ n'i ɖɔ é ɖo azɔn jɛ? È nɔ ylɔ́ nǔ jijɛ énɛ́ ɖɔ l'omniscience de Dieu. Nǔ bǐ tunwun Mawu tɔn. É besoin ná wá fínɛ́ ǎ. É besoin ná wá tɔ ɔ́ tó ǎ. Jezu besoin ná wá xwé towe gbe ǎ. É tunwun nǔ e jijɛ jǐ towe wɛ lɛ́ɛ. É tunwun ahwan e mɛ gbɔn dín a ɖe ɔ́. É tunwun tagba e mɛ gbɔn dín a ɖe ɔ́. É tunwun nǔ e ɖo amlɔ ma dɔ́ ná we wɛ ɔ́. É tunwun nǔ e zɔ́n bɔ a yi ɔ́ a nɔ ba ali kpo, ali e jí a ɖe a nɔ mɔ ali ɔ́ ǎ, bó nɔ bú bó nɔ yi tɔn fí ɖěvo é, é tunwun nǔ ɔ́, Nǔ e ba nú we ɖe wɛ nyí zéro désespoir. Ma ná awakanmɛ kú we ó. Awakanmɛ ma kú we bónú a gosín tɔ ɔ́ tó mɛ. Nú a gosín tɔ ɔ́ tó ɔ́, a nǎ hɛn nǔ lɛ́ɛ bǐ bú. É ɖɔ Jezu tunwun ɖɔ nya ɔ́ ɖo azɔn jɛ. Nɛ̌ é wá gbɔn bó tunwun? Bó wá ɖɔ n'i ɖɔ a jló ɖɔ azɔn towe ní gbɔ a? Nya ɔ́ ɖɔ un ɖó mɛɖé ǎ. Jezu ɖo nukɔn tɔn bɔ é ná lɛ́ ɖɔ ɖɔ émí ɖó mɛɖé ǎ. Jezu ɖo gbɛzán towe mɛ bɔ a lɛ́ ɖɔ émí kún ɖó mɛɖé ó a? Jezu ylɔ́ a ɖe bɔ a ɖɔ émí kún ɖó mɛɖé ó a? Jezu wɛ ɖo nya ɔ́ sín nukɔn bɔ é lɛ́ ɖo ɖɔ ɖɔ émí kún ɖó mɛɖé ó. Má nyí mɛ nɛ́ a? A ba gbɛ towe lɛ́ɛ bǐ kó mɔ mɛ énɛ́ hǔn, a mɔ mɛ wɛ sín. Bɔ ayixa towe ɖó ná jɛ ayǐ bɔ a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖé nǔ e ɖo jijɛ wɛ élɔ́ ɔ́, é ɖo hwlǎhwlá jí ɖo fí ɖé bó bǐ mɔ wɛ. É mɔ hú hwɛ ɖésúnɔ. É mɔ nǔ e ɖo jijɛ wɛ hú hwɛ ɖésúnɔ. Bɔ xwe 42 e nya ɔ́ bló ɔ́, é cí azǎn ɖokpó ɖɔhun ɖo gbe gbe ɖě Jezu wá ɖɔ nǔɖé ɔ́. Hwi lɔ mɔ̌ ɔ́, xwe tobútobú ɖé ɖé a ko bló ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ bǐ ná húzú azǎn ɖo bǐ ná cí azǎn ɖokpó ɖɔhun. Ɖo Jezu nyíkɔ mɛ ɔ́, bǐ ná cí azǎn ɖokpó ɖɔhun. Nǔ ɖě ɖo tají kpowun wɛ nyí ɖɔ a nǎ gbán wǔ ɖo tɔ ɔ́ tó. A nǎ gbán wǔ, a nǎ kpan akɔ́n ɖo tɔ ɔ́ tó, bó ná nɔ te glí, bó ná tunwun ɖɔ nǔɖé kún ɖo kɔ ná lɛ́ émí sín xó Mawu tɔn mɛ wɛ ó. Nǔɖé kún ɖo kɔ ná lɛ́ nú émí sín Jezu gúdo wɛ ó. Nǔɖé kún ɖo kɔ ná lɛ́ nú émí sín Mawu e ɖɔ émí ɖe gúdo ó. A kpɔ́n gǔdo a nɔ mɔ mɛɖé ǎ. A kpɔ́n nukɔn a nɔ mɔ mɛɖé ǎ. A kpɔ́n aɖisí a nɔ mɔ mɛɖé ǎ. A kpɔ́n amyɔ a nɔ mɔ mɛɖé ǎ. Mɛ ɖokpó ɖo nǔglɔ́ bó ɖo mimɔ wɛ, bó tunwun ɖɔ mɛ ce wɛ hwɛ nyí. Jezu tunwun ɖɔ mɛ émítɔn wɛ hwɛ nyí. É yi satín jí dó ta towe mɛ. É kú dó ta towe mɛ. É fɔ́n sín kú dó ta towe mɛ. Égbé ɔ́, é jínjɔ́n aɖisíxwé Tɔ́ ɔ́ tɔn dó ta towe mɛ bó ɖo xó ɖɔ dó xó towe mɛ wɛ ayǐhɔ́ngbe ayǐhɔ́ngbe. È nɔ mɔ ɛ ǎ, nukún towe ɖo mɔ ɛ wɛ ǎ, mais é ɖe, é ɖo fínɛ́. Jésus est là pour toi. Et zéro désespoir sera la solution à ton problème. Ma kú awakanmɛ ó, nɔ Jezu gúdo. Xó e ɖɔ bó ɖɔ cí te ɔ́, é ná relever situation towe lɔ ɖo kéze gbe ɖokpó, ɖo Jezu Nazalɛ́ti tɔn sín nyǐkɔ mɛ. Amen. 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 Merci, merci, merci infiniment, pasteur. Merci. Soyez richement bénis. Merci. Eh bien, pour ce thème, vraiment, je dirais tout simplement que ceux qui se retrouvent dans des situations difficiles, et comme vous l'avez dit, qui pensent qu'ils n'ont personne, ils ont Jésus-Christ de Nazareth, en passant par la parole de Dieu, bien sûr. Voilà. Ok, nous allons nous retrouver le vendredi prochain, pasteur Alain Gbladja, pour un autre numéro de la Clé de vie. Merci beaucoup. Je ne suis pas seul, je le disais tout à l'heure, je suis avec mes co-animatrices et animateurs. Je vais me lever rapidement pour aller vers eux afin de les présenter. Ils auront à charge de nous présenter d'autres rubriques telles que astuces, telles que Allo Toubib. Ah oui, tiens. Ça va? La gauche, prends ton go, prends ton go. Fotobi. Oui. Ça va bien? Alors là. Voilà. Tata Falanou, bonjour. Bonjour, allô Badou. Ça va bien? Ça va, ça va. Ouais, mais tiens. Ok, on a grâce. Mais maintenant, Jean Pitia. Cool. Ok, Fofo Thibaut, je voudrais que tu te présentes aux auditrices, aux téléspectateurs. Oui, ok. Moi, c'est Tibus Ahomayon. Donc, Ahoyon nǔgbó a? Ahoyon, mais é ka ɖɔ mɔ̌ ǎ. Axɔ́ví kúnkanmɛ nyɔ́ mɛ. Mɔ̌ wɛ. Ah, mɔ̌ wɛ ɖɔ a. Axɔ́ví kúnkanmɛ nyɔ́ mɛ. Donc, ée yovó lɛ́ɛ wá wá ɔ́, é wɛ è wá ɖyɔ́, bó wá sɔ́ ɖó zojagěgbe mɛ. Axɔ́mɛnyɔ́, axɔ́mɛnyɔ́, axɔ́mɛnyɔ́. Sinon, axɔ́ví kúnkanmɛ nyɔ́ mɛ. Ahan, un flín ɖɔ hwenu e o type ce ɖokpó e ba azɔ̌ fí káká káká, é ɖó diplôme gbɛ sɛ́ ɖó fí ɔ́ bǐ. Bó ka mɔ azɔ̌ ǎ. Bɔ é tó nyí Mawu wɛ ɖɔ amǐ ní mǐ ná ɖɔ ǎ. É wá jɛ yovó nyɔ̌ɖaxóví ɖé jí. Nyɔ̌ɖaxóví ɖé káká è kplá yovó tomɛ. Hwenu e jɛ yovó tomɛ, è jɛ te sín avion mɛ ɔ́, nǎna ɖɔ jí mɛ ɖé è nǎ ɖu nǔ ɖo restaurant ɖé. Ée è byɔ́ restaurant, é mɔ Béninois lɛ́ɛ fínɛ́ kpɔ́ɔ́ gégé. Chaleureusement, é mɔ mɛ tɔn lɛ́ɛ ɖo yovó tomɛ bɔ é ɖɔ xó ganjí. Yovógbéjí wɛ é jɛ dɔ̌n bɔ nǎwe ɔ́ sú i dó xɔsá. É ná yi aɖɔ̌ ɖɔ gbé yǎyá, nǎwe ɔ́ ná tunwun mɛ jí mɛ é yi aɖɔ̌ ɖɔ gbé. É ná wa nǔ ɖěbǔ ɔ́, nǎwe ɔ́ ná tunwun é ɖó wa nǔ dandan. Donc é sɔ́ nɔ tunwun ɖěbǔ ǎ, à chaque instant, yovó yi azɔ̌ mɛ, maman yi azɔ̌ mɛ. Tu es dedans? Gbɛgbɛ nɔ xwé mɔ̌ bɔ nyɔ̌nu agbacɛ ní mɔ̌. É jɛ títɔn jí. Yovó yi xwé káká káká ɔ́, é sɔ́ nɔ se gbe tɔn ǎ. Yovó wá xwé ɖɔ mais tu étais allé où? Mais je suis allé voir mes frères béninois au restaurant là-bas. Hweɖěbǔnu ɔ́, frère tɔn béninois jɛ́n ní yi restaurant lɔ. Yovó ɖɔ ok, yovó ɖɔ ok, on ira voir si c'est vraiment là-bas tu vas. É kplá ɛ ɖó é jɛ dɔ̌n. É jɛ fínɛ́ tlóló kpɔ́n, é yá wǔ jɛ nukɔn yovo ɔ́, bó nɔ dó gbe mɛ lɛ́ɛ. Na yi. Na mi alo? É kanbyɔ́ mi vɛ ɖɔ fí un wá mɛ. É kanbyɔ́ mi vɛ ɖɔ fí un nɔ wá mɛ. Ganjí. Yovo ɖésú comprendre. Est-ce que mon mari vient souvent ? Oui, c'est toujours ici, il vient. Fí un wá mɛ. Fí un wá mɛ. D'accord. Tata Falɔnɔ, mi si tún, mi si mɔ nukún jɛ wɛ kpɛɖé a? Nyɛ è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Falɔn Avadra. Avadra Falɔn. Énɛ́. Bon, mǐ ɖo kpɔ́ égbézán mɛ gbe bɔ wiwa mǐtɔn e mǐ ylɔ́ ɖɔ Divertir Wajaya é jí wɛ mǐ ɖe. Lobɔ Fotibo, rubrique ɖě è ylɔ́ ɖɔ Toubib alo Toubibɔ, é wɛ a nɔ animer. Bɔ côté ɖě ɔ́, Tata Falɔn e ná animer rubrique astuce kpódó de chez nous kpó. Voilà, et tout de suite, nous allons demander à passer la rubrique astuce. Voilà, Tata Falɔn, de quoi nous allons nous parler aujourd'hui dans astuce ? C'est-à-dire, mǐ ná ɖɔ xó dó ɖo astuce mɛ égbé. Égbé ɔ́, mǐ ná ɖɔ xó dó avantage bicarbonate tɔn jí. Bicarbonate ɔ́, étɛ́ ka nyí bicarbonate ɔ́? Bicarbonate ɔ́, poudre wěwé ɖé wɛ nyí, bɔ mǐ mɛ bǐ ɖó ɖo cuisine mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ. Din ɔ́, mǐ ka nɔ tunwun ɖɔ é ɖó bienfait ɖé lɛ́ɛ ǎ. Mǐ nɔ zé ɔ́, nǔsúnnú jɛ́n mǐ nɔ zé bó nɔ ɖa ná. É ka ɖó Nú vlavo mama ja mǎ ɖa gbé ɔ́, alo ja gba feví énɛ́. Timáti ɖé ó fyɛ́ sin dín. Mǎ ɖé. É nɔ vɛ́ sin. É nɔ zé kpɛɖé ɖ'é mɛ. Kpɛɖé ɖ'é mɛ. Alo nú ayǐ hɔ́n bɔ nǔsúnnú ɔ́ é ba ná hwán ɔ́, é nɔ kɔn kpɛɖé ɖó nɔ mɔ mama nɔ bló ɖo cóbɔ é ra yi quoi. Amen, amen. Amen alo, amen. Paix à son âme. Oui. Oui, amen. Merci. Donc voilà, mǐ ná ɖɔ xó dó bienfait bicarbonate tɔn jí. Bicarbonate ɔ́, étɛ́ ka nɔ bló? Ɖěe è nɔ ɖa mɔ̌likún ɖo xwé gbe din bɔ zɛ̌n mɛ nɔ fyɔ́, bɔ è nɔ zé acíví bó nɔ ɖo xwíxwlɛ́, bó nɔ ɖo xwíxwlɛ́ káká bɔ zɛ̌n ɔ́ bǐ nɔ wá tɔ́n ɔ́, bicarbonate ɔ́ mǐ zé ɔ́, mǐ ná zé zɛ̌n ɖó ado jí. Mǐ zé zɛ̌n mǐtɔn ɖó ado jí ɔ́, mǐ ná hun bicarbonate ɔ́ ɖ'é mɛ, bó hun sin kpɛɖé ɖ'é mɛ bó jó ɖó ado jí bɔ é ná bí. Mǐ zé sín ado jí ɔ́, mǐ ná mɔ ɖɔ zɛ̌n ɔ́ mɛ nɔ bɔ, a zé tekan towe bó ná klɔ́ nǔ towe ná zɔn ɖokpó, a sɔ́ besoin ná zé gantekan bó ɖo nǔ tíntɛ́n, bó ɖo nǔ tíntɛ́n wɛ ǎ. Donc, si je comprends bien, lorsque nous avons préparé du riz et que le riz est calciné au fond de la casserole, donc il suffit tout simplement, le fait de gratter chaque fois, ça finit par endommager la casserole. La casserole, voilà. Et donc, par conséquent, pour éviter cela, il faut juste mettre un peu de bicarbonate et de l'eau sur le gratin, ce qui est calciné là-dessus, voilà, de mettre au feu. Après que ça bouillit, hein, voilà, on retire, voilà, et puis on enlève facilement. Voilà, et ça s'enlève facilement sans problème, sans force. Ok. Voilà. Là, ça préserve la casserole, en fait. Voilà, voilà. É marché. Et voilà. Éo. Bicarbonate ɔ́, é nɔ bló nǔ gěgé. Bicarbonate ɖokpó énɛ́ ɔ́, ée lavabo mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ boucher, abǐ évier mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ boucher, étɛ́ ka nyí évier? Évier ɔ́, nǔ e mǐ ɖó ɖo cuisine bɔ è nɔ klɔ́ gannú ɖ'é mɛ, a sɔ́ besoin ná zé hlɔ̌ba bó ná ɖo gannú to ɖ'é mɛ wɛ ǎ. Évier ɔ́, mǐ ɖó din ɖo cuisine bɔ è nɔ klɔ́ gannú ɖ'é mɛ. Évier towe boucher ɔ́. Cuisine moderne lɛ́ɛ ɔ́, gan ɖě mɛ è nɔ klɔ́ gannú ɖe, bó nɔ klɔ́ nǔ lɛ́ɛ ɖe ɔ́. Voilà. É wɛ nyí évier, é wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ évier. Bɔ ɖě ɔ́ lo? Ɖětɛ́? Lavabo ɔ́ yɛ. Lavabo ɔ́ kpá mɛ wɛ è nɔ nɔ. Nǔ ɖé mɛ è nɔ klɔ́ alɔ ɖó ɖo kpá mɛ ɔ́, é wɛ è nɔ ylɔ́. Mɛ ɖé lɛ́ɛ nɔ lɛ́ klɔ́ nu mɛ. A hɛn a nɔ kɔn bó ná klɔ́ nu mɛ. A hɛn a vɔ klɔ́ alɔ ɖé. Éyɛ́ nɔ ɖó nǔkpɛ́n ɖé bɔ. É nɔ ɖó, mɛ ɖé lɛ́ɛ nɔ bló nǔkpɛ́n nú yěɖée. Bɔ è nɔ bló décoration nǔkpɛ́n tɔn ɖ'é mɛ. Voilà. È nɔ poli. Polish. Polish. Nǔ e nyí lavabo ɔ́ nɛ́. Voilà. Ok. Din ɔ́, lavabo towe wɛ bouché a, évier towe wɛ bouché a, a ma ba ná ylɔ́ plombier a. Sin ɔ́ sɔ́ nɔ dín ǎ nɛ́. Énɛ́, sin ɔ́ sɔ́ nɔ dín ǎ, déchets lɛ́ɛ gɔ́ nɔ mɛ bɔ sin ɔ́ sɔ́ nɔ dín ǎ. A ba ná ylɔ́ plombier alo a ɖǒ kwɛ́ gan énɛ́ mɛ bó ná ylɔ́ plombier a. Énɛ́, a zé bicarbonate towe bó kɔn ɖó évier towe mɛ, bó ná zé vinaigre mǐtɔn bó kɔn ɖ'é mɛ, a kɔn ɖ'é mɛ en quantité, bó ná nɔ te kpɛɖé. A mɔ ɖɔ quelque temps a lɛ́ kɔ wá, a mɔ ɖɔ évier towe bǐ ná débouché, bɔ nɛ̌ nɔ ylɔ́ ɖɔ déchets e ɖo nǔ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, é ná wá yi sín mɛ. Nǔ e bicarbonate nɔ bló ɔ́ ɖokpó lɛ́ vɔ́ nɛ́. Awu towe kwíji a, mǐ yí wǎn nú nǔɖuɖu awu mɛ, alo nǔ ɖu wɛ bɔ ami ná jɛ awu mɛ, alo ahan ná kɔn ɖó awu mɛ vlafo énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, a zé bicarbonate towe ɔ́, a zé ɖo fí e tache ɖe ɖo awu ɔ́ mɛ lɛ́ɛ, bó ná bló sin kpɛɖé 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 ɖ'é jí, bó nɔ te zaan, bó ná zé ɖó sin mɛ din bó tremper. Énɛ́ ɔ́, a lɛ̌kɔ wá hweɖěvonu bó já nya towe ɔ́, é ná ɖo facile nú we, a sɔ́ ná mɔ tache ɖěbǔ ɖ'é mɛ ǎ, tache ɔ́ lɛ́ɛ nɔ wá yi. Nǔ ɖě bicarbonate nɔ bló ɖokpó lɛ́ vɔ́ nɛ́. Mǐ ná vɔ́ ná ɛnɛgɔ́ ɔ́. Nǔ ɛnɛgɔ́ ɔ́ ɖokpó ɖě bicarbonate nɔ bló wɛ nyí étɛ́? A constipé, mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖó problème de constipation. Vlafo zǎn mɛ, a ɖu abɔbɔ ɖé bɔ é ján adɔ mɛ nú we, abǐ a ɖu nǔɖé bɔ é ma jɛ jí nú we ǎ, bɔ xomɛ towe bǐ ján. Tibo wɛ, mɔ̌ jɔ. Azin sisɔ ɖo 23 heures mɔ̌. Ɛnɛ, mɛ lɛ́ɛ nɔ sɔ́ azin sept bó nɔ ɖu ɖo zǎn mɛ. Mɛ lɛ́ɛ nɔ bló mɔ̌ sín. Plateau vlɔ́. Azin nɔ zé azin sept bó nɔ sɔ. Azin sept plateau vlɔ́ dɛ. Un plateau. 30 un plateau. A ɖu tɛ́nwe ɔ́, ká nɛ a ɖu. Plateau, ká, voilà. Gbɛtɔ́ ɖokpó nɛ́ mɛ. Nɔ ɖu mɔ̌. Nɔ hwenu e a ɖu énɛ́ ɔ́ din ɔ́, xomɛ towe ná ján, a d'amlɔ a jɛ lɛ̌lɛ́ jí, a lɛ́ gbɔn dě ɔ́, a lɛ́ gbɔn dě, a sɔ́ nɛ̌ a bló gbɔn ǎ. A zé bicarbonate towe, a hun sin kpɛɖé ɖó verre mɛ, bó zé bicarbonate towe kpɛɖé, une pincée, tu mets ça dedans. Bɔ a nɔ te kpɛɖé, bɔ bicarbonate ɔ́ ná jó ɖó nǔ ɔ́ mɛ ganjí. Énɛ́ bɔ a wá zé acíví towe bó dán, bó nu towe bó nɔ zan kpɛɖé, a mɔ ɖɔ xomɛ towe ná jɛ kújú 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 bló jí káká kpɔ́n ahɔn jɛ́n bɛ́ nɛ́ mɛ. A jɛ ahɔn jɛ́n jí kpowun bɔ káká a jɛ jɔ ɖ'é jí. Énɛ́, voilà. A jɛ jɔ ɖ'é jí. A dégager hwɛɖée. Énɛ́ nǔ e un ɖó. Jɔ nɔ hwɛ́n wa. Ah, wǎn, wǎn. Catégorie, il y a deux catégories de jɔ. Il y a un qui fait fii, énɛ́ ɔ́ balabala. Bombe atomique. Énɛ́ ɔ́ tɔn, é nɔ wá silence, mais ɖě nɔ ɖe tɔn nɔ nyɔ́ ɖěbǔ ǎ. Guerre Ukraine comme c'est Russie. Donc, mais donc, han e ji lɛ́ɛ, ahɔn fii nɔ hɔn ahɔn wú. Mɛ ɖé kpán dó wěhun gbɔ bo wɛ. Nyaví ce ɖokpó yovo tomɛ. Bon, yě bló concours de lâche. Concours de lâche, mɛ ná ɖe hu mɛ ɖé ɔ́. Bon, mɛ nukɔntɔn wá ɔ́, é ɖɔ ní doza, é da doza tó lɛ́ɛ bǐ dán gigigigigigi. Bɔ é xo aplo n'i, é xo aplo n'i, xo aplo n'i. Mɛ gɔ́ yɛ wá, bó dó zun kpɔn azin kplé bǐ hun kpákpákpákpá bó blí go. Bɔ é xo aplo n'i. Mɛ atɔngɔ́ ɖé wá, Béninois wɛ. Bɔ é nɔ fínɛ́ xwíí bó ɖo bǐ xwíí kpɔ́n wɛ. Bó ɖo bǐ xwíí kpɔ́n wɛ. Mais il faut lâcher. É kɛn dó mɛ yi ǎ. Mais il faut lâcher, j'ai déjà lâché. É kɛn dó mɛ yi ǎ. Bó fínɛ́ kákákáká kpɔ́n. Mɛ kɛn, é nɛ́ premier prix ɔ́. É ɖa nǔ hú mɛ. É jɛ tagba. É jɛ tagba. Àmọ́ é ɖe dɔn. É ɖe dɔn. Bombarder. É tó lòun azinkpo kɔn bí ǎ. Àmọ́ é nɔ nya gbɛtɔ́. Béninois est super. Donc, de manière ramassée, le bicarbonate, ou bien la bicarbonate. Le bicarbonate. Le bicarbonate sert premièrement à arranger les gratins de la casserole. Deuxièmement, à déboucher les éviers et les lavabos. Troisièmement, à enlever les taches des habits. Les taches des habits, voilà, les taches d'huile surtout, qui s'entêtent même après lavage. Et enfin, le bicarbonate permet à la digestion. À la digestion. Pour ceux qui sont constipés, le bicarbonate permet, avec juste une pincée dans de l'eau, on boit et puis ça vous permet de vous déconstiper. Voilà. Voilà, merci beaucoup, Tata Falon. Merci. On va se retrouver tout à l'heure pour la rubrique de chez nous. De chez nous. Voilà. Générique pour Allô Toubib. Voilà, nous sommes à présent avec Fo Thibault, Axɔ́manyɔ́. Ganji. Axɔ́manyɔ́ ví ɔ́. Allô Toubib, mǐ yi dotóxwé, bó yi kan nǔ ɖé nǔ ɖé lɛ́ɛ byɔ́. Étɛ́ jí mi ka ɖɔ xó dó kpódó dotóogán kpó? Mǐ ná lɛ́ dó gbe nú toɖó mǐtɔn yɛɖagbekpɔ́ntɔ́ lɛ́ɛ, lo ná ɖɔ mǐ yi dotóo lanmɛnánɔganjízɔ́watɔ́ ɖaxó ɖokpó gɔ́n. Docteur mǐtɔn Gozo Émile Kouassi, é gɔ́n wɛ mǐ yi, lo yi kan nǔ ɖé lɛ́ɛ nǔ ɖé lɛ́ɛ byɔ́ mɛ ɖaxó ɔ́. Ɖó azɔn tɛ́ jí? Azɔn e è nɔ ylɔ́ ɖɔ faiblesse sexuelle, kanmafɔn. Súnnu sín kanmafɔn mafɔn. A nyí súnnu glegbenu lé din bɔ a ma sɔ́ ɖo nǔ wa wɛ ganjí ǎ nú nǎjínɔ ǎ. Énɛ́ nǔ e wú mǐ yi kan xó kpɛɖé byɔ́ dotóo lanmɛnánɔganjízɔ́watɔ́ nɛ́. Vlavo ɖěe è nɔ ɖo xwé gbe soirée mɛ mɔ̌, bɔ Hwɛ ɖíe xɔ shawarma ɖíe nú maman e. Bɔ mi ko nǔ bó kpɔ́n télé, bó kpɔ́n novelas énɛ́, bó kpɔ́n film káká mi wá yi xɔ. Lo lɛ́ ɖu we. Bó ɖu we fɛɛ, bɔ mi wá yi xɔ bɔ 1 heure du matin, 2 heures, 3 heures, hwɛ a sɔ́ nǔ ɖě ɖɔ ǎ bɔ gǔdo jɛ́n a dɔ́ bɔ vlavo ma nɔ xo sun ká bó nɔ sá afɔ we ɔ́. Amlɔ wɛ hǔn. A sɔ́ nǔ ɖě ɖɔ ǎ. C'est la fatigue. Ayǐhɔ́n zǐngídi nɔ mlí. Maman jɛ glan kpan se kpla kplo. C'est-à-dire que è wa azɔ̌ n'i gbadanu ǎ nɛ́. Donc nú è ka wa azɔ̌ bɔ è mɛ ɔ́, maman fɔ́n zǎnzǎn tlóló ɔ́, è nɔ bɛ́ han. Alors, les grands classes. Joie, joie, mon cœur est dans la joie. Joie. Amɔ̌ zɔn jí kpɛɖé. Amɔ̌ nú maman fɔ́n ma ji han mɔ̌hunkɔtɔn, amɔ̌ la, y a problème. Donc, c'est que a wa azɔ̌ towe, rôle towe a joué ganjí ǎ. A rempli formalité. Formalité ǎ. Bon, selon toi, étɛ́ nɔ zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ ɖokpó ma fɔ́n kan? É nyɔ́, ɖo kanmafɔ́n mɛ ɔ́, ée mǐ ka xo byɔ́ dotóogán mǐtɔn ɔ́. Bon, Hwɛ ɖésúnɔ, hwɛ ɖésúnɔ. Nyɛ ɖésúnɔ wɛ. Ee nɛ alo ba. Ma nyí gbɛtɔ́ mɛ bǐ mi nya. Vlavo. A ko wa nǔ yɛ din bɔ xɔ kwɛ́ énɛ́ ɔ́, a ko ɖu. Hwɛ din nɛ mɛ. Nyɛ. C'est-à-dire exemple towe. Exemple ce. Exemple ce. Xɔ kwɛ́ énɛ́ din ɔ́, a ko ɖu. A ɖu xɔ kɔ propriétaire. Alo 5 ɔ́ fó wɔ mǐ ko byɔ́ 10. Egbe. Bónú vlavo a sɛ afɔ gbe xwé sa sa ɔ́. È nɔ feinter ɖokpó. É wá ya. Yɛ lɛ́ɛ mi kpɔ́n mɛ wa. Mi dɔn xɔ bɔ dó. Mi dɔn xɔ bɔ dó. É ɖó e mɔ nú we ɔ́. Alo vǐ lɛ́ɛ sín azɔ̌mɛ kwɛ́ vlavo. Bon, o sɛ́ nǔ tɔn dó e. Première tranche. Est-ce que la deuxième tranche on fait? On va les renvoyer tel d'ici les cinq prochains. Bon, souci ɔ́ blá. Maman tɛ bló salade. Bó ná tɛ ɖu. Lo sɔ́ ahan e jló we, vin e jló we bó nu ɖ'é jí. Bó tɛ yi xɔ énɛ́ ɔ́. Káká bɔ ayǐ ná hɔ́n. Nǔ ɖe ná tɛ ya. Xó ɖé fi wɛ ná ɖɔ wɛ a. Bó ɖe ka jɛ provocation bló nú é jí lo. Ɖó è nɔ xo sun ká bó nyi alɔ dó mɛ jí. Étɛ́ gban ɔ́ nú we amlɔ mɛ a ɖe? Étɛ́ gban nú we amlɔ mɛ a ɖe? Ɖó a sɔ́ ɖo hwiɖée mɛ ǎ. A sɔ́ nyí súnnu ganjí bó ɖo hwiɖée mɛ ǎ. Taká mɛ ɔ́, é sɔ́ jínjɔ́n ayǐ ǎ. Ok. Tata Falɔ, nú côté midɛɛ tɔn, étɛ́ zɔ́n bɔ súnnu ɖokpó nɔ fɔ́n kan? Bon, nyɛ mɔ ɖɔ stupéfiant lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, é ɖo nǔ gěgé hɛn gblé nú mǐ wɛ din mɛ. Stupéfiant. Amasinkún e jeune mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ nu, papa mǐtɔn lɛ́ɛ ɖésú nɔ nu, bó ná nɔ fɔ́n kan ganjí. Mais é nɔ hwɛ papa nɔ nu donc. Mais é nɔ hwɛ papa nɔ nu amasin. Donc, moi, je bois amasin. Có fɔ́n, avant de fɔ́n kan. Ayiwa, papa ye bɔ lɛ. Alors, dɔ̌nkpɛvú lɛ́ɛ. Jɔwunjɔja mǐtɔn lɛ́ɛ. La jeunesse de para. Hein? Para énɛ́ lɛ́ɛ. Ɖě mǐ nɔ xɔ kpɔ́n énɛ́, kpɔ́n énɛ́. É ɖó amasin wɛ nɔ ylɔ́ ɖɔ para. Ɖě nɔ 2 giga. Hein? 3 giga. É ɖó nukɔn ná ganjí. Carte mémoire. Trabol. Trabol lɛ́ɛ zěmijan lɛ́ɛ nɔ ya nu énɛ́. Alo Viagra. Viagra, akwɛ́ ko yi dín, ayi káká pharmacie na Viagra, o li dín, o li dín. É ɖó akwɛ́ énɛ́ ɔ́, é ɖe Trabol kpɔ́n nɛ́ kpɔ́n tántɔn nu. Trabol ya mɔ nú zěmijan lɛ́ɛ ɖe nu ɔ́, bó xá zěmijan jí ɔ́, sɔmɔ cí wɛ. É wɛ nɔ vún zɛ̌n kún wɛ to xɔ mɛ. Nɔ yi kún mɛ nɔ te ɖo fɛn mɛ 2 minutes amlɔ jɛ́n nɔ bɛ fɛn mɛ. Ayi. Trabol wa. Amlɔ jɛ́n nɔ dɔ́ mɛ. Donc nú è xwá énɛ́ lɛ́ɛ nu ɔ́. È xwá énɛ́ lɛ́ɛ nu ɔ́ wɛ. Et pourquoi è nɔ xwá nu? Bónú è nǎ dó, è nǎ durer. Ɖo nyɔ̌nu jí. È nǎ durer. Kan ní fɔ́n. Kan ní fɔ́n, alo è nǎ durer ɖo nyɔ̌nu jí. É wɛ zɔ́n bɔ è nɔ ɖo énɛ́ lɛ́ɛ bǐ nu wɛ sín. Xó jɔ xó wa ɖɔ. Papa lɛ́ɛ ɖésú è nɔ zán parfois. Ná xo wɛ jí. Hwenu e yovógbé ma sɔ́ yi, ma sɔ́ yovógbé dó wɛ ganjí ɖo xɔ sá. Ɖó papa lɛ́ɛ yědɛɛ ɖó technique ɖé. Vraiment, j'ai un palu là. Mais ɖě wo káká maman sɔ́ alɔ yě káká bɔ é gló yɔ. Vraiment, j'ai un palu là. Palu ja fɔ́n nú mi. Bɔ palu sín amasin xɔ ɖó jí. Alo ba hun ná kan ɖě byɔ́. Mɛxó lɔ nɔ wa. Yě nɔ zán sín nɔ nyɛ ǎ mɛ. C'est pas moi, hein. Donc ça dit, vieux quoi. Pala nyɛ lɔ nɔ zán ɖo amasin jí. Yě jɛ nɔ ɖó kwɛ́ kpɛɖé. Yě jɛ nɔ yi pharmacie bó nɔ xɔ nǔ ɖé lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ pharmacie bɔ mǐ ɖo nukɔn mɛ ɖé tɔn ná ylɔ́ ya. Amɔ̌ yě nɔ zán parfois. Yě nɔ zán ɖo pour remonter ou bien nú yě mɔ tradithérapeute mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ dɔn lɛ́ɛ. Amɔ̌ papa lɛ́ɛ yě tɛ atíngo nɔ ɖo taligbé yě tɛgbɛ. Bon, amasin nǔ nɔ ɖe bɔ soɖabi nɔ ɖ'é jí. Maman ka mɛ nɔ nɔ que c'est pour le nɔ klɔ́ xomɛ. Àwọn mɔ na kanbyɔ́ dǎgbó ce. Sɛ́ we dó fí. Ní xó bɛ jɛ na kanbyɔ́. Ɖó mɔ amasin jí ɖé lɛ́ɛ ɖo ta tɔn ligbé kɔn nyi kpɔ́. Ná jɛ nu jí. Matino wɛ. Matino nɛ. Maman ka papa, étɛ́ mi kplɔ́n bló fɛ? Non, c'est pour les maux de ventre. É nɔ klɔ́ xomɛ. É nɔ klɔ́ xomɛ. Adi. Yɛ we sɛ ɖe. Yɛhwesɛn ɖe mɛ. Bon, nǔ we lɛ́ɛ jɛ́n nɛ́ a, nǔ we ɖě zɔ́n súnnu lɛ́ɛ nɔ wa nɛ́, yě ma sɔ́ nɔ fɔ́n kan ganjí ǎ nɛ́ alo? Éwo, nǔ we lɛ́ɛ nɛ́ ǎ mɛ. Azɔn ɖé lɛ́ɛ ɖe bó lɛ́ ɖe dó mɛ vlavo. Mǐ ná zé aɖɔvívízɔn énɛ́ ɔ́, yovó ylɔ́ ɖɔ diabète. Diabète. Azɔn énɛ́ lɛ́ɛ lɔ wá ba jǒnɔ mɛ ɔ́, é nɔ lɛ́ yí kan ɔ́ sín mɛ sí. C'est possible. Parce que xúxlɔ́n súnnu glegbenu tɔn bǐ xwí ɔ́, adigbɛ kanflan mɛ, adigbɛnu wɛ é ɖe. Àmọ́ nú a zé nǔ syɛ́nsyɛ́n kpó nǔ kpó zinzɛn towe lě ɔ́, adigbɛnu wɛ è nɔ mɔ xúxlɔ́n ɖe bó nɔ dó zé nǔ. Donc nú a ka ɖo diabète ɔ́ jɛ hwenɛ́nu ɔ́, ça veut dire que kan towe ná jɛ xúxlɔ́n bó fɔ́n kan. D'accord, mǐ ná yi docteur Gozo gɔ́n, xó e hwɛ kpókpó ɖɔ ɖo dɔ̌n. Mǐ ná byɔ́ technicien mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ yě ní xlɛ́ mǐ bɔ mǐ ní kpɔ́n. Ɛn, un nɔ nyí dotóogán Gozo Kwasí Emile. Un hun dotóoxwé ɖo Akpákpá, quartier Finayɔn. Égbé ɔ́, mǐ ná kɛ nu dó hlɔ̌nhlɔ́n ba kpo súnnu tɔn, súnnu nyínyí sín hlɔ̌nhlɔ́n e ba kpo. Biba kpo ɔ́ we jí wɛ é ɖe. È nyí súnnu bó jɔ wá gbɛ, è ka fɔ́n kan kpɔ́n ǎ. Súnnu xomɛ tɔn ɔ́, é nɔ zé ǎ. È nɔ ylɔ́ mɛ ɔ́ ɖɔ nɛ̌kúnɔ. Amɔ̌ hlɔ̌nhlɔ́n ba kpo ɖě ɖɔ è ɖe din ɔ́, mɛ ɔ́ ko nyí súnnu, bó ko nɔ wa súnnunú kpó nyɔ̌nu kpó. É nɔ sɛkpɔ́ nyɔ̌nu. Amɔ̌ é ná wá jɛ fí ɖé, bɔ súnnu nɔ wá ba hlɔ̌nhlɔ́n kpo ɖo fínɛ́. Nyɔ̌nu ná jló ɖɔ émí ná sɛkpɔ́ nyɔ̌nu, bɔ machine ɔ́ ná démarrer ǎ, nɛ̌ tɔn ná zé ǎ. É cí mɔ̌ ɔ́, akpɔ nɔ byɔ́ xó ɔ́ mɛ. È nɔ jɛ nǔkanbyɔ́ mɛ jí. Nɛ̌ gbɔn? Mɛwigbéjí ɖě mi ɖe ɖo fí ɔ́, ɖo Benɛ́ɛ tlala ɔ́, súnnu kpó nyɔ̌nu sín xó ɔ́, è nɔ zé gidigidi mɔ̌ ǎ, è nɔ ɖɔ ɖěbǔ ɖo fí ɖé lɛ́ɛ ǎ. É ka cí mɔ̌ ɔ́, é ná cí ɖě nú nyɔ̌nu ɔ́, é ná vɛ́ wǔ n'i ná dó ɖɔ nú súnnu ɔ́ ɖɔ nɛ̌ gbɔn nǔ cí mɔ̌. Ní nyɔ̌nu ɔ́ ka ɖó liberté, é ɖó vivo ɖo ali énɛ́ ɔ́ nu ɔ́, é ná ɖɔ nú súnnu ɔ́ ɖɔ è ba mɔ ní ɖó hwiɖée wú, ɖó a sɔ́ ɖi ɖě a ɖe gbɔn ɖ'ayǐ ǎ. Ɖěvo lɛ́ vɔ́ ɖe, mɛ ɔ́, ɖě un ko ɖɔ gbɔn ɔ́, é ko nɔ fɔ́n ɖ'ayǐ, bɔ é fɔ́n, bó ba hlɔ̌nhlɔ́n ɔ́, bó jɛ azɔ̌ jí kpowun ɔ́, machine ɔ́ nɔ lɛ́ gbɛ́ zo. Énɛ́ lɛ́ɛ bǐ ɔ́, nǔɖé wɛ ɖo zǐnzɔ́n wɛ, ɖó a ko zán hlɔ̌nhlɔ́n towe ɖ'ayǐ kpɔ́n, bó tunwun nǔ e wa nú we a nyǐ ɖ'ayǐ ɔ́, mɛ nukúnmɛ a nyǐ ɔ́ a ko tunwun. É wá ɖo mɔ̌ cí wɛ ɔ́, kanflan é tíin ɖo mɛwi mɛ, è nɔ ba do ná. Mɛ ní a yi kanbyɔ́ ɖo mɛwi mɛ ɖɔ émí ɖo nǔ ɖo mɔ̌ cí nú émí wɛ ɔ́, mɛɖé nɔ ba do ná ǎ. Nǔ e a nǎ zán bɔ hlɔ̌nhlɔ́n ná wá, é jí jɛ́n è nɔ zɔn, bó nɔ ba nú mɛ. É sixú wa azɔ̌, é sixú gbɔn azɔ̌ wa ma. Mɛ nǔtɛ́ ka nɔ zɔ́n nǔ mɔ̌hunkɔtɔn? É ɖe, è nǎ ɖó xwe 35 ans, 40 ans énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, même jeune, é nɔ wá wá bɔ é ná ba hlɔ̌nhlɔ́n kpo mɔ̌ gbɔn, è nɔ ylɔ́ ɖɔ panne sexuelle. Ní ma cí jǐ ó, ní kú hǔn, bó byɔ́ éɖée mɛ, bó nɔ te, é hɛn ná wá nú éɖée. Énɛ́ ɔ́, é tɛ besoin amasin ǎ. Amɔ̌, ní nǔ ɖo mɔ̌ cí wɛ nú we bɔ a nǎ fɔ́n kan ɔ́, bɔ é gló káká bó bló sun atɔn mɔ̌ wá yi ɔ́, un ɖɔ nǔ ɖo jijɛ wɛ, bó yi ba do ná, bó sɛkpɔ́ dotóo lɛ́ɛ, yě ná ɖɔ nú we. É nɔ sín azɔn ɖé lɛ́ɛ wú. É sixú nyí ɖɔ mɛ ɔ́ ɖo diabète jɛ wɛ, aɖɔ̌víví sín azɔn ɔ́, é nɔ hu kan nú mɛ. Hun yi jǐ hun wá do ɖě nɔ ɖɔ tension, hypertension ɔ́, tension sín aga yiyi ɔ́, é nɔ hu súnnu hwenu mɛ, é nɔ ɖe hlɔ̌nhlɔ́n kpo ɖo fínɛ́. Ényí ɖɔ è ɖǒ souci, linkpɔ́n hú gǎn. Linkpɔ́n hú gǎn ɔ́, éeǒ, súnnu hwe ɔ́ nɔ gbɛ́ azɔ̌ wɛ. Linkpɔ́n ɔ́, é sixú nyí ɖɔ hwɛndo mɛ a ɖe ɔ́, hwi kpó asi towe kpó sín kpɔ́ ninɔ, xwé ɔ́ gbe ma fá ǎ, ɖɔ hǔnhún ɖɔ ɖo xwé ɔ́ gbe ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ná jɛ. É sixú nyí souci ɖo azɔ̌ mɛ. Azɔ̌ ɖo yiyi wɛ ǎ. Ɖi ɖě nɔ yi gbɔn ɖ'ayǐ ɔ́, énɛ́ ɔ́ hɛn ná dɔn linkpɔ́n wá, bó ná dɔn hlɔ̌nhlɔ́n ba kpo ɖo súnnu hwe nyínyí sín akpá jí. É lɛ́ sín mɛɖé lɛ́ɛ ɖɔ ní yě mɔ, è nɔ ɖɔ nǔɖé ɖɔ film pornographique, bɔ énɛ́ jɛ́n yědɛɛ nɔ kpɔ́n, é jɛ́n nɔ kpɔ́n ɔ́, é ná má nukúnnú, é ná má agbaza yětɔn bɔ é jɛ azɔ̌ kɔn, è sɔ́ sixú wa nǔɖé ǎ. É ɖěvo lɛ́ɛ ɖe bó nyí amasin, mɛ ɔ́ ɖésú ko jɛ amasin jí bó jɛ nǔɖé lɛ́ɛ nu jí, a ɖo atínkɛn ɖé lɛ́ɛ zán wɛ ɔ́, é nɔ ɖe hlɔ̌nhlɔ́n kpo ɖo alɔ énɛ́ jí. Tension sín amasin, tension yi aga sín amasin zínzán ɖě lɛ́ɛ ɖe bɔ é ɖésú nɔ lɛ́ zɔ́n, tension ɖésú ko nyí nǔ bó nɔ dɔn tension, bó nɔ ba hlɔ̌nhlɔ́n kpo nú mɛ ɖo súnnu xwé. Amasin ɖě è nɔ nu lɛ́ɛ ɔ́, bó nyí tension tɔn, ɖě lɛ́ɛ vɔ́ tíin, bɔ éɖɛɛ ɖésú nɔ dɔn wá, é ka nyí tension tɔn kɛ́ɖɛ́, amasin ɖěvo lɛ́ɛ vɔ́ ɖe. Mɛ amasin ɖésú ɖe bɔ é cí mɔ̌ è ɖo nunu wɛ ɔ́, è nɔ ba hlɔ̌nhlɔ́n kpo ɖo súnnu xwé. É ka cí mɔ̌ ɔ́, è nɔ yi mɔ dotóo. É si lɛ́ nyí ɖɔ súnnu sín agbaza sín sin ɖě nɔ ví bɔ è nɔ nyí súnnu ɔ́, é wá do. É sɔ́ ɖo bǎ ɖé mɛ ná nɔ bɔ a nǎ mɔ hlɔ̌nhlɔ́n ɖo ali énɛ́ nu ǎ, é ná wá do. Dotóo ɔ́ jɛ́n a ka ná mɔ. Tají ɔ́, dotóo e nɔ ylɔ́ ɖɔ sexologue lɛ́ɛ ɔ́, yědɛɛ wɛ nɔ ɖɔ xó énɛ́ tawun. Mais nyí dotóo gán jɛ́n wɛ ɔ́, a sɛkpɔ́ ɛ ɔ́, é ma ná we solution ǎ, é ma ná we solution ná ǎ, é ná ɖe we dó ali jí, bɔ a nǎ yi ba traitement nú nǔ towe, bó ná lɛ́ vɔ́ jɛ alɔ jí a ɖe ɖ'ayǐ xóxó ɔ́. Má nyí mɔ̌ ǎ, é nyɔ́ ǎ. Atínkɛn zínzán, abǐ a ko nyí mɛɖé bɔ è ko jlɛ́ nǔ xá we ɖo ali énɛ́ ɔ́ jí ɔ́, é ná cí daglo towe mɛ. Ɖěvo lɛ́ nyí ɖɔ a ko sɛkpɔ́ nyɔ̌nu ɔ́ kpɔ́n, bɔ a ko ɖó panne ɖě ɖɔ mi ɖe ɔ́, a ko ba hlɔ̌nhlɔ́n kpo. Ényí ɖɔ a nǎ lɛ́ wá sɛkpɔ́ ɛ hweɖévonu, ní a ma ɖɔ hwi ɖíe ǎ, xɛsi e ayǐ a jɛ tɔn ɖ'ayǐ ɔ́, é ɖo jǐ towe ɔ́, a lɛ́ ja ɖěvo bló gbé ɔ́, xɛsi ɔ́ ná lɛ́ zɔ́n bɔ a nǎ lɛ́ ba hlɔ̌nhlɔ́n kpo. Nú è ɖǒ ná vo ɖo ayi mɛ, a yi mɔ dotóo ɔ́, è nǎ ɖe ɖó ali jí. È ma nɔ mɔ̌ kpowun bó jɛ atínkɛn lɛ́ɛ nu jí, bó jɛ nǔ lɛ́ɛ kplé jí bó nu jí ɔ́, a nu káká ɔ́, ɖěvo lɛ́ɛ wɛ ɖe bɔ jeune lɛ́ɛ nɔ bló, bó nɔ ɖɔ un ɖó ná nu atínkɛn bó ná xlɛ́ nyɔ̌nu ɖɔ un nyí súnnu. È ɖo atínkɛn énɛ́ lɛ́ɛ zán wɛ ɔ́, é wá jɛ nukɔn ɔ́, è nɔ ba hlɔ̌nhlɔ́n kpo ɖo ali énɛ́ nu. È mɔ dotóo lóbɔ bónú hwíhwíhwí xwɛ nú hwíhwíhwí xwɛ. Ok, merci, merci, merci infiniment. Merci, é ná cɛ nú we káká. Ewa, azɔ̌ mǐtɔn wɛ. C'est bon. Mǐ ná ɖɔ merci sɛ́dó docteur Gozolo dɔ̌n. Ɖɔ é ná cɛ n'i. A ma byɔ́ ɖɔ mɛ jlé hweɖěbǔnu mǐ lɛ́ ɖó azɔn ɖěvo sín hudó ɔ́, mǐ hɛn mǐ ná mɔ ɛ a? Gbe jɛ́n mǐ ná dó n'i ɖó é yi mǐ tawun. É fá ɖěbǔ hú hwe énɛ́ nu ǎ, é yi mǐ bɔ nǔtínmɛ nú mɛ kpó yɛ̌yi kpó, yɛ̌yi gbe kpó bɔ éo, é víví nú mì, bó víví nú équipe e xwedó mǐ bó yí yɛ tɔn lɛ́ɛ é. Mǐ ná dó gbe nú docteur Gozo bó ná ɖɔ malín malín mɛ, é ná lɛ́ mɔ mǐ nu. Tranquille. Ɖo cabinet tɔn mɛ. Ok, c'est sûr, ɖě mɔ ɖó gbɔn énɛ́ ɔ́, a mɔ ɖɔ jlé mɛɖé bɔ é fá. Il est relax. Il est relax et puis humble. É nɔ zé éɖée sí hwi. Voilà. Mǐ ɖɔ xó dó e nyí kanmafɔnmafɔn alo kanvɔ́da nú súnnu xwé súnnu lɛ́ɛ tɔn. Mǐ ɖɔ xó d'é jí. Nous avons parlé de la faiblesse sexuelle avec le docteur Gozo. Eh bien, pour cela, il a donné les systèmes ou bien les moyens pour les traiter ou bien pour les éviter éventuellement. Nous avons avec nous de manière traditionnelle quelqu'un que je vais vous présenter tout de suite, qui a un remède traditionnel pour lutter efficacement et fortement contre la faiblesse sexuelle. Ensemble, nous irons le voir. Voilà. Il est de l'autre côté. Il est phytothérapeute et naturopathe. Il va nous parler d'un médicament dont il dispose et qui traite efficacement la faiblesse sexuelle. Voilà, je suis avec lui, monsieur Ganflé Kodjo Jean-Louis. Bonjour. Bonjour, mon frère ami Alobadju. Oui, comment allez-vous ? Je vais très bien. Le Seigneur fait grâce, ça va. Merci aussi. Voilà, mǐ ɖɔ faiblesse sexuelle xó tout à l'heure ɖo dɔ̌n, bɔ dotóo ɔ́ tínmɛ nǔɖé nǔɖé lɛ́ɛ ɖó azɔn e nyí kanvɔ́da súnnu xwé tɔn, é ɖɔ xó d'é wú. Nɛ̌ midɛɛ mi ka mɔ ɖó? Merci beaucoup, Alobadju, é ná cɛ nú we. Faiblesse sexuelle sín azɔn xó ɔ́, ɖiɖě dotóo ɔ́ ɖɔ gbɔn din ɔ́, nǔ e é dɛ kplɔ́n ɖo yovó gɔ́n lɛ́ɛ nɛ́. Bɔ é ka sɔgbe. Très bien. Amɔ̌ gɔ́ nú nǔ e éyɛ́ ɖɔ ɔ́, nyɛ ka nyí xwéɖanu, nǎ dó xwéɖagbe kpɛɖé d'é mɛ. Mi dó xwéɖagbe. Énɛ́, inú éyɔ́ lɔ, inú xójɔxwé lɔ Gozo, i xwé Gozo lɔ xójɔxwé éyɔ́ lɔ. Vɔ ya ɔ́, nǔɖuɖu mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ zɔ́n égbé. Nǔɖuɖu mǐtɔn lɛ́ɛ, cube par exemple, ée mǐ zé cube énɛ́ ɔ́, cube nɔ zɔ́n bɔ kanvɔ́danɔ sín azɔn nɔ tíin bó nɔ ba jǒnɔ mɛ. Timáti gannú mɛ tɔn, énɛ́ lɛ́ɛ nɔ zɔ́n. Produits congelés lɛ́ɛ, yě jɛ ɖésú nɔ zɔ́n égbé. Mi lɛ́ xɔ jí ganjí. Un ɖɔ cube ɖě è nɔ ɖa mǐ xwé gbe, cube ɖě è nɔ ɖa, cube lɛ́ɛ bǐ, sinmɛ ɖěbǔ ɖě ɖó ɔ́, é nɔ zɔ́n. Ɖě nɔ yi nǔsúnnú mɛ ɔ́. Ɖě nɔ yi nǔsúnnú mɛ ɔ́, ɖě mɛ lɛ́ɛ nɔ lɛ́ bló takín yǎyá bó nɔ lɛ́ ba d'é mɛ ɔ́. É nɔ wa etɛ́? É nɔ zɔ́n bɔ é nɔ ɖo ta dódó wɛ. É nɔ ɖo ta dódó wɛ dɛ̌dɛ̌ káká gbe ɖokpó ɔ́, a nǎ wá ba hwiɖée mɛ kpo. Hǔn fí ɖě fí dán ali ɔ́ jí un ɖe. É wɛ zɔ́n bɔ mǐ ná wa azɔ̌ dó ali énɛ́ jí bɔ nǔɖiɖa mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, ɖo toxo ɔ́ mɛ, ényí mǐ yi gúdo xwe 45 mɔ̌ ɖíe ɔ́, mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ma nɔ ɖa cube mɔ̌ nɛ́. C'est vrai. Cube wá hwenɛ́nu ɔ́, pɛ́ɛ́ mɛ lɛ́ɛ jɛ ɖiɖa jí ɔ́, mètre cube ɖě wá hwenɛ́nu nyí ɖě wá ɖe din lɛ́ɛ ǎ. A mɔ a? Donc, nǎ lɛ́ yi cube ɔ́, mi lɛ́ ɖɔ tɛ́? Un lɛ́ ɖɔ produit congelé lɛ́ɛ. Tɔkí. Tɔkí énɛ́ lɛ́ɛ. Aileron énɛ́ lɛ́ɛ. Karaté. Karaté, pointe énɛ́ lɛ́ɛ bǐ, nǔ e ɖo gbǐgbló ɖo gbɛtɔ́. Ɛ ma sɔ́ ɖo fífá sín alɔ jí có mi ɖó. É nɔ zé ado jí bó nɔ ɖa. É wá ado jí, é yi ado jí zɔ́n bɔ nǔ e è dó nyi kokló ɔ́ zɔ́n alo hweví ɔ́ zɔ́n bɔ è gɔn azɔn ma jɛ ǎ. A mɔ a? Nyɛ sɔ́ nɔ ɖu ǎ, un sɔ́ ná ɖu ǎ. Ɖo fí ɖěbǔ. É gló mi ɔ́, gblɔ́ nu galí ce kpɔ́n wɛ. Xófó. Énɛ́. Nǔ énɛ́, tomate en boîte. En boîte. Nǔ ɖokpó nɛ́. É ba tɛ ɖɔ les produits conserve. Ɖě bɛ kpé nǔ bɔ è dó boîte mɛ lɛ́ɛ. Dó boîte mɛ lɛ́ɛ bǐ. Sardine énɛ́ lɛ́ɛ, picha énɛ́ lɛ́ɛ. Nyɛ mɔ sardine mɛ. É ka ɖe. Nǔ e ɖe fí e xó ɔ́ nylá ɖe nɛ́. Sardine ɖe bo nyí kwɛ́ ɖagbe tɔn. Bo lɛ́ ɖe kpayɔ̌ tɔn. Mɔ̌ jɛ́n picha ɖésú ɖe gbɔn nɛ́. A mɔ xó a, a mɔ xó a. Ée mǐ ɖo énɛ́ lɛ́ɛ ɖɔ wɛ é nɔ vɛ́ nú mɛ lɛ́ɛ, amɔ̌ hwɛ jɛ́n ná zé kɛ mǐ. Suúlu jɛ́n ná ɖó. Suúlu wɛ ná ɖó. Ée mǐ gosín fínɛ́ ɔ́, mi mɔ súkle a? È wá zé ɖě d'é mɛ din bo nɔ ɖɔ sucre roux. Sucre roux. Quel sucre roux? Diabétique lɛ́ɛ tɔn. Jɔ hwɛnɛ dó. Gblegblé tɔn kplé axi jí. Nǔ gblegblé tɔn ɖo axi jí bo vɛ́ jlɛ́. Donc nǔ énɛ́ lɛ́ɛ mǐ ɖo bǐ ɖuɖu wɛ bɔ a ɖo hwɛ jɛ́n nɔ fɔ́n bo ɖo tí nu wɛ zǎnzǎn kpó énɛ́ lɛ́ɛ kpó, hwɛ xɔ nǔ akwɛ́ xɔ. C'est pas vrai. Bo ɖo énɛ́ lɛ́ɛ nu wɛ ɔ́, kan towe ná vɔ́ da. A ɖo tí nu wɛ, bɔ égbé sɔ hwɛ ɖo pain ɖu wɛ. Ɖokpó nɛ́, pain à base du blé. Nǔ e nɔ hɛn gblé ɔ́, ɖěe è nɔ bló gbɔn nú mǐ hwɛ̌ ɖo to mǐtɔn lɛ́ɛ mɛ ɖo mɛwigbéjí ɔ́, é nylá bǐ. Donc nǔ énɛ́ lɛ́ɛ nɔ zɔ́n bɔ faiblesse ɖě ɖɔ mǐ ɖe ɔ́, é ná xɔ xwé, é ná jínjɔ́n ayǐ bó ná xɔ xwé ján wɛ. Nǔ ka ɖo mɔ̌ ɔ́, mi ɖɔ mɛ ce mɛ ɖé mi ɖó machine ɖé lɛ́ɛ bɔ. Machine ɖé ɖe sukpɔ́. A mɔ ɖɔ tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ kpó tɔ́gbó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ Aflíka bo wa azɔ̌. Ɖokpó yětɔn nɔ ɖó nyɔ̌nu nabí ɖé, bó ka nɔ kpo bó lɛ́ ɖo azɔ̌ wa wɛ. É nyɛ ná ɖɔ grand-papa ce sín xó ɔ́, nɔ ce sín tɔ́ sín xó ɔ́, vǐ tɔn ɖě ji ɖo gúdo ɔ́, é vɛ́ ɖó 70 ans wɛ có wá ji vǐ ɔ́. Nylɔ ce kpɛví. Bó lɛ́ kpo ɖo gbɛ mɔ̌. Bó lɛ́ ɖo gbɛ bo Bɔ sin lɛ́ ɖo gbɛ ká bó ná vǐ kwín normal. Bó ná vǐ kwín. È lɛ́ ma lɛ́ kpin hwenu xó ɖé ɔ́, è kplá grand-maman ce sín gɔ̌n tɔn. Bó wá kplá yi Kútɔ́nu. Bɔ é nɔ xwé xá é wá dó wɛn sɛ́ dó nylɔ ce kpó nafí ce lɛ́ɛ kpó ɖɔ é ná nɔ mɔ̌ bó ná nyɔ́. Bɔ é ylɔ́ é mɛ bǐ wá xwé. Bɔ é mɛ bǐ sɔgbe bɔ afɔ sɔgbe nú é mɛ bǐ bɔ é dó gbe nú mɛ ɖé ná ɖɔ asi towe lo. É dó gbe nú mɛ ɖé ná ɖɔ asú towe lo. É dó gbe nú mɛ ɖé ná ɖɔ asú towe, asi towe lo. Bɔ é mɛ bǐ ɖɔ xó káká bó wá yi fó ɔ́, é wá ɖɔ din midɛɛ mi ɖo kpɔ́ kpó asi mitɔn lɛ́ɛ kpó, kpó asú mitɔn lɛ́ɛ kpó wɛ. Bɔ asi nyɛ tɔn lo, ényí nǔ ce wá zé ɖo zǎn mɛ, fítɛ́ ná nɔ byɔ́? Un vieux père de 80 ans qui disait ça. Waouh. Donc, c'est que Donc, mi ɖo problème ɖó tawun nɛ hǔn. Nous sommes partis mal en Afrique. Il faut le dire. Nous sommes partis mal en Afrique. Il faut revenir sur les bonnes choses. Nyɛ sɔ́ si ɖó kan ma fɔ́n sín nǔ énɛ́ kpɔ́n gbeɖé ǎ. Ée o, káká bó dó gosín ayǐkpa jí. Nǔ e ka vɛ́ wɛ nyí ɖɔ asi ɖokpó nya ɖó, é jí nya ka ɖe. Un sɔ́ si yi asi we ɖé Yesu jí ǎ. Ée o, ɖokpó nya kpé mi. Amɔ̌ súnnu ɖo asi xwé, súnnu ɖo copine ǎ. Nǔ ɖagbe ɖé ǎ. Mi jó xó ɖé. Mi jó xó ɖé. Bɔ produit ɖé lɛ́ɛ ɖo fí bɔ mǐ ná ɖɔ xó yětɔn nú mi bléwún. Élɔ́ nyɛ ɖésú wɛ su nyí ɖɔ Apétɔ́ Forto. Apétɔ́ Forto. Entreprise ɔ́ mɔ établissement. Établissement Dieu peut tout, Akpénɛ́mawu. Établissement Dieu peut tout, Akpénɛ́mawu. Voilà, c'est ça, hein. Établissement Dieu peut tout, Akpénɛ́mawu. Akpénɛ́mawu. Et le produit, son nom que je lui ai donné, c'est Apétɔ́ Forto, c'est-à-dire mɛxó hlɔ̌nhlɔ́nnɔ. Apétɔ́ Forto. C'est-à-dire doyen puissant. Puissant. Puissamment puissant et puissamment puissant. Dans tous les sens. Alors, on va dire, il y a le tout. Donc, Bazoka ɖíe. Bazoka ɖíe. Son papa. È ní bɛ ba agɔnkɛ́ dlǔ sín sin ɖ'é jí, mɛ mɔ nu soɖabi lɛ́ɛ tɔn nɛ́. È nǎ ba agɔnkɛ́ dlǔ. Eau de coco. Eau de coco vert. Bó ná kɔn d'é jí alo atan. Le vin de palme. Vin de palme. Ou bien encore le sodabi pur. Ou le vin rouge, ou le vin le blanc. C'est ça. Donc ça peut aller pour. É nɔ corriger. É nɔ corriger, bó nɔ lɛ́ lutter contre. Ah. Donc, donc celui qui se retrouve déjà dans la situation de faiblesse sexuelle, il prend, peut consommer. Et celui qui veut combattre ou bien qui veut aller contre. Donc, de manière préventive, voilà, peut aussi gérer ça. Oui. Donc, on met de l'alcool On met original, original, ou du vin de palme, ou de l'eau de coco vert. Ok. Ou le vin rouge. D'où le vin rouge, le vin rouge. Alors, comment ça se consomme, la posologie ? Un verre bambou, un verre Madère, deux à trois fois par semaine, ça te suffit. Verre Madère, deux à trois fois par jour. Par semaine. Par semaine. Par semaine, ça te suffit. Si vous allez boire beaucoup, vous pouvez aller au-delà. Il n'y a pas de... Donc, il n'y a pas à faire de un matin, un midi, un soir. Ça va faire un tir à l'écart. Non, tu serais comme l'autre prêtre qui disait, si ma soutane était en fer, vous saurez entendre sonner le glas sonner glan, glan. Si sa soutane était en fer. Voilà. Donc, deux à trois verres Madère par semaine. Donc, kɔ́fu ta ɖokpó mi, ɖokpó alo we. Alo atɔn. Alo atɔn. We alo atɔn ɖo semaine ɖokpó, aklúnɔzángbe gbla ɖokpó mɛ. É ma yi xwá nu bɔ mɛ ce mɛ ɖé bó wá jɛ kankankan bló jí gbɔn fí bǐ hwenu ɔ́ mɛ. É sɔ́ nɔ nyɔ́. É sɔ́ nɔ nyɔ́ ǎ. È nǎ dó azɔn mama. Ényí énɛ́ kɛ́ɖɛ́ nɔ bló ǎ mɛ, nǔ e nɔ bló lɛ́ɛ sukpɔ́. Ényí ɖɔ a ɖo prostate sín azɔn jɛ ɖésú. Mɛ o ko ɖo jijɛ wɛ mɛ. Mǐ ní ma yi nú xwe ɖó mǐ ná lɛ́ wá kpó prostate ɔ́ kpó. Donc prostate jɛ fɛ. Merci beaucoup. Bon, mɛ mɔ ko nɔ nu soɖabi alo, par exemple. É ná nu kókó nǔ lɛ́ɛ, agɔnkɛ́, c'est atru sín sin ná yé jí. Bɔ é ná nu nǔ étɔn. C'est bien. Ɖokpó gélé jɛ́n wɛ alo ɖěvo? Eo, ɖěvo lɛ́ɛ ɖo akpá towe. Ìdí alɔ ɖokpó. Vɛ́ dó nǔ ɖěvo yě dɛ́ nɔ bló sín. Immunophoto. Nǔ ɖokpó nɛ́, poudre wɛ é nyí. Mɛ ma já zán nǔ e mǐ ɖɔ sin jɛ nukɔn din lɛ́ɛ ǎ. Mɛ yí wǎn nú nɔ ɖiɖɔ poudre lɛ́ɛ. Très bien. Yǎ lɛ́ ná ba dó kókó mɛ. Immuno Forto. Forto. Wow. L'immunité sera la forte. Ah, immunité forte. Ça, c'est mis en espagnol alo latin? Ɖě a ɖɔ gbɔn kpowun. Immuno Forto. Forto. É ɖésú ɔ́, kanfɔ́n kanfɔ́n, kanmafɔ́n wɛ é nɔ traiter. É nɔ traiter kanmafɔ́n, é nɔ lɛ́ traiter nǔ ɖěvo lɛ́ɛ. Mǐ ná lɛ́ kɔ wá. Mǐ ná lɛ́ kɔ wá jɛ, parce que égbé ɔ́, kanmafɔ́n wɛ é wɛ intéresser mǐ. Donc, voilà, é yɛ poudre wɛ. Poudre wɛ. Nɛ̌ è nɔ bló ɛ? Ényí ɖɔ è nǎ ba dó kókó mɛ ɔ́, atíví kpɛví ɖě mǐ dó nɔ ná kókó yɔkpɔ́vú lɛ́ɛ ɔ́, cuillère café. Ahan, cuillère café. Cuillère café ɔ́. Kpɛví pínpín. Pínpín bǐ ɔ́, è nǎ yí ɖokpó dó sin mɛ ɖo zǎnzǎn, ɖokpó hwelɛ́kɔ. Ou bien è nǎ ba dó kókó mɛ, bó ná dán kókó ɔ́, súkle ní ma yé mɛ o. Très bien. Súkle bɔ è nǎ dán kpó bó ná nu. Bó ná nu. We par jour alo chaque matin? Oui, o, ɖokpó zǎnzǎn, ɖokpó hwelɛ́kɔ. É lɛ́ yi sɔ nɛ́. Très bien. Ényí ɖɔ a ɖo zǐnzán wɛ, a mɔ hwiɖée mɛ. Non, mais ma yí wǎn nú sin sin lɛ́ɛ nɔ kpɔ́ ají. Donc, est-ce que c'est curatif ou bien préventif? C'est les deux. Les deux. Curatif et préventif. Oui, préventif. D'accord. O ɖě ɔ́ nabí wɛ è sa yɛ kanflan? Énɛ́ ɔ́, mǐ ná gbɔ jó dó nú mɛ lɛ́ɛ dó kwɛ́ xlohun jí. Xlohun mi mɛ amasinsatɔ́ mi ɖɔ xlohun hun ye jɛ wezun kan jí wɛ nɛ́ mɛ. Ɛ o, 5000 wɛ. 5000, caki 5. Caki 5. Ok. Mǐ ná yí numéro mitɔn zǎn ɖé gbɔn fí ɖě mi ɖe ɔ́, mǐ ná jlɛ́ ɔ́ mi. É ɖó xɛsi ɖěbǔ ǎ. Bɔ élɔ́ lo, ɖě ɔ́ caki 5 élɔ́ lo? Caki 5. Caki 5, 3000. 3000. L'autre, ceci à 5000 et ça à 3000. Je vois encore un troisième là. Énɛ́ ɔ́, è ɖɔ xa nyǐkɔ tɔn bó. L Forto Daho. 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 É o ha ɖo allemand. L Forto Daho. É o amɔ ɛ. L Forto Daho. Donc, hlɔ̌nhlɔ́n ɖaxó wɛ mǐ ní gbɔ ɖɔ mɔ̌ kpo. Donc, élɔ́ Rambo ɔ́ ɖíe. Rambo ɔ́ ɖíe. Mɛ e ma nɔ nu nǔ énɛ́ soɖabi ǎ, mɛ e ma nɔ nu nǔ e ma ba nǔ víví bó ná nu lɛ́ɛ ǎ. Sin yǎyá mǐ dó bló lɛ́ɛ. Ah, d'accord. Sin yǎyá wɛ mǐ dó bló. Donc, ní ɖo zǐnzán wɛ kpowun bɔ xó fó. L Forto Daho. Ok, c'est bien. Et bon, posologie étɔn. Oh, trois verres par jour. Trois verres bambou. Bambou. Ça là, c'est bambou. Bambou. Ouais, kɔ́fu bǐ, sin kɔ́fu. Kɔ́fu. É bló quart. É bló quart litre tɔn. É bló litre quart. Zǎnzǎn, hwemɛ, gbada. Bɔ xó fó. Ok. Bɔ temps nabí mɔ̌ é ɖo zán, temps nabí mɔ̌ é sin bló bɔ é jɛ fɔ́n jí, é ka nunu ɔ́, é hɛn é ná ɖo mɛ nɔ. É ná ɖo, é jɛ nu jí tlóló, é ná jó azǎn 3 dó hwɛ̌. É ná nɔ zɔ nú nyɔ̌nu. Bǐ xwíí mɛ alo? Eo, élɔ́ kɛ́ɖɛ́. Élɔ́ é ɖó particularité, é ná nɔ zɔ nú nyɔ̌nu nú azǎn 3. Azǎn 3 gúdo ɔ́ ní jɛ azɔ̌ dó wa jí. Sokanawa. Agbogbo nada. Énɛ́. Éyɛ́ nabí yɛ? Oh, caki 5 wɛ nyí ɖésú. Caki 5, 3000 aussi. D'accord. Alors, vos contacts, si quelqu'un par hasard voudrait faire la commande ou quelqu'un qui voudrait se rapprocher de vous pour avoir plus d'éclaircissement. Oui, pour information aussi, j'ai eu un centre de formation. Hein? Oui, et puis j'ai des étudiants en phytothérapie. Ah bon? Oui. Et c'est où? C'est à Gangbodo. Non loin de l'école primaire publique de Gangbodo. L'école primaire publique de Gangbodo, le centre. Le centre de formation. Maintenant, la boutique, c'est à Kondéou. Ok. Ah, moi, je confondais Kpɔndéwú et Gankpodo. Non, Kpɔndéwú, c'est la boutique. C'est la boutique. Et là où se vendent les produits. Très bien. Voilà. Et Kpɔndéwú là, c'est où ? Indiquez bien, on va voir. C'est dans le 2e arrondissement, hein, de Cotonou. Donc, non loin du commissariat de Kpondéou, quand vous prenez quelqu'un, zémidjan pour dire au zémidjan que vous allez au commissariat de Kpondéou, vous venez devant le commissariat, vous appelez mon contact et puis je viens vous chercher ou bien je vous indique la voie. Il y a une école ou bien un CESE quelque part. Très bien. La Nouvelle Cité, au bord du goudron, de la nouvelle voie, là. Goudron, voilà. Ok, c'est là ? Oui, c'est là, dans la voie qui fait face à cette... Donc la rue face à l'école primaire privée, la Nouvelle Cité. Ok. À Kpondéou. Vos contacts ? 97 69 57 52, 98 43 89 89. Allez-y doucement pour même ya zo mi de. Non. Mi mɔ tlɛ wlán ganjí. 97. Ɖó Tibo fínɛ́ din ɔ́, nǔ ɔ́ nukún jí ní dín. Ma yi bo ná ɖɔ faux alo ba. Bo ná mi numéro. Ma ka yí numéro ɔ́. 80. 97. Oui. 69. 69. 57. 57. 52. 52. 98. 98. 43. 43. 89 89. 89 89. Mais un ka wɔn ɖokpó. Diabète ɔ́, é nɔ nɔ mɛɖé lɛ́ɛ wú cóbɔ è nɔ fɔ́n kan. Mɛɖé lɛ́ɛ sín organisme ɔ́, ényí immunité yětɔn syɛ́n ɔ́, type 2 nɔ nɔ yě wú có ɔ́, é nɔ fɔ́n kan. Ah bon ? Wɛn dépend diabète, alors organisme ɔ́ tɔn kpó type ɔ́ kpó. Donc nú mɛ ɖo organisme ɖo faible, faible, diabète ɖě jɛ jí jɛ jí ɔ́, bon, é ná cí mɔ̌ kpowun. Organisme tɔn ka ɖo fort, nú diabète lɛ́ tɛ wá ɔ́, é ná ɖo nǔ ɖa wɛ kpowun. Mais c'est pour aussi une durée. C'est pas pour tout le temps. Il ne peut pas le faire tout le temps. C'est ça. Parce que l'organisme est affaibli. Affaibli, c'est ça, c'est ça. É nyɔ́, mɛɖaxó Ganflɛ Kɔjɔ Jean-Louis. Merci infiniment. Merci. Établissement Dieu peut tout. Akpé nɛ́ Mawu. Akpé nɛ́ Mawu. Merci. J'espère que vous allez revenir une autre fois pour nous parler d'autres produits par rapport à d'autres maladies. Exactement. Soyez richement bénis. Amen. Je retrouve mes amis de l'autre côté pour que nous puissions aborder la rubrique De chez nous. De chez nous, ça va être avec Tata Falon. Tata. Voilà, nous revenons à vous, Tata Falon. Nous allons aborder donc la rubrique De chez nous. De chez nous, aujourd'hui, on va parler de quoi ? Beauté, habillement, repas ou bien jeu ? Repas. De chez nous, aujourd'hui, on va parler du repas. Du repas. Avant d'aller vers vous, nous allons faire un tour au service commercial dans la rubrique découverte. Merci. On revient tout à l'heure. Pour vos anniversaires, mariages, communions, dot, vacances, hébergements, séminaires, événements de tout genre, Silva Beach, le cadre idéal. Dressé sur un domaine de 1 hectare, Silva Beach dispose de cinq bâtiments très bien équipés avec des chambres confortables, à la fois ventilées et climatisées, d'un court de tennis pour une détente parfaite entre amis et en famille, d'une cuisine communautaire accessible à tous les clients, de vastes aires de fête, de deux parkings suffisamment grands pour contenir vos engins et véhicules. À Silva Beach, vous avez également une vue directe sur la plage depuis votre chambre. La porte de l'arrière-cour vous donne un accès facile sur la mer. Plusieurs d'autres surprises vous y attendent. La place de fête et d'hébergement court séjour Silva Beach vous donne le sentiment d'être chez vous avec toutes les commodités qui s'y prêtent. Silva Beach est situé à Agoué, dans la commune de Grand-Popo, département du Mono, à environ 10 km de Hillacondji, frontière Bénin-Togo, et à 110 km de Cotonou, la capitale économique du Bénin. Pour tout renseignement et réservation, contact, appel et WhatsApp, +229 46 00 13 28. Email silvabeach54@gmail.com. Ok, merci donc à la régie pour ce passage publicitaire. Je rappelle à vous, téléspectateurs, que si vous avez des produits à promouvoir, des produits à vendre, une société, une entreprise que vous voulez faire connaître au public, n'hésitez pas. Cette émission est bien sûr la vôtre à travers donc cette rubrique découverte. Alors, nous revenons donc sur ce plateau avec Tata Falon qui, dans la rubrique de chez nous, nous parlera de ce dont il s'agit aujourd'hui. C'est le repas, hein, je crois. Oui, aujourd'hui, nous allons parler du repas. Précisément, la sauce d'arachide. Azǐinnúsúnnú. Très bien, très bien. Je me rappelle, j'étais allé à une réception. Bon, il y a azǐinnúsúnnú, mais j'aime bien ça. Bon, ils ont dit, bon, xwa ɖu, xwa ɖu, xwa ɖu. Wá yi xwé ɔ́, bon, sang de Jésus. Il y a da bo nyi ci. Il y a d'abord. Tɔn bi lɛ jizu. Wezun dó wɛ bɔ yɛ wɛ wɛ. Bɔ yɛ blé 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 blé. Ɖě xwé gbe nǔɖuɖu bɔ é dó tenue de sport. Donc kɔli lɛ tɔn mɛ o. Iyi bo lɛ́ kɔ papier hygiénique ka da mɛ o non. En même temps, en même temps, ouais. Xó ma wa. C'est très difficile pour moi. Mais on va comprendre, dire mais lɛ kún tunwun. Mais bǐ tunwun azǐinnúsúnnú ɖa. É wá azɔ̌ tɔn gbɔ. Donc, maquis ɖětɛ́ mi ka yi? Mǐ yi maquis Le Régal, ɖo nǎjinɔ mǐtɔn ɖagbe ɖagbe ɖé gɔ́n, bɔ é xlɛ́ mǐ alɔ e è nɔ ɖa azǐin sín nǔsúnnú ɔ́ ná ɔ́, bɔ é nɔ víví, bó nɔ jɛ mɛ nú mɛ. Alɔ xóxó ɖě mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ zán bó nɔ ɖa azǐin sín nǔsúnnú ɔ́, bɔ é nɔ víví bó nɔ jɛ jí nú mǐ ɔ́, é wɛ é xlɛ́ mǐ. Bɔ nǔ lɛ́ɛ bǐ ɖo sé jí, è tɛ zán Moulinex ǎ, bɔ azǐin ɔ́ wɛ a, ayoma, timáti, nǔ e è nǎ li lɛ́ɛ bǐ ɔ́, sé jí wɛ è li ɖe. Bɔ nǔsúnnú ɔ́ ɖiɖa mɛ ɔ́, ɖě víví nú mì tawun wɛ nyí ɖɔ é tɛ zán cube ǎ. Degɔn yǎyá wɛ é zán. Bó ɖa nǔsúnnú ɔ́ ná bɔ é víví ganjí bɔ tɛn tɔn mɛ nɛ́ ǎ mɛ. Donc maman mǐtɔn jeune égbé tɔn lɛ́ɛ ɖě ma tunwun nǔsúnnú ɖa sans cube ǎ é. Cube nɛ́ ka yɛ ɖɔ zǎn ɖé din kún nyɔ́ ó nɛ́. Azɔn, azɔn. Donc azǐinnúsúnnú ɖě ɖa degɔn e zě dó bló ná. Énɛ́ lɛ́ɛ nɔ víví nú papa mǐtɔn lɛ́ɛ hwenɛ́nu bɔ xomɛ nɔ hun yě sín. Bó nɔ ɖu bó gɔ́ xo, mǐdɛɛ ɖésú ɖu bó gɔ́ xo, mǐdɛɛ jɛ lɔ̌ jí téŋ téŋ. É ɖa azǐinnúsúnnú bio tɔn. Bio. Azǐinnúsúnnú bio. Flín hwenɛ́nu nú è ɖa fó ganjí ɔ́, mǐ ɖu bó gɔ́ xo. Papa ɖésú jɛ mì ní ɔ́, maman ɖɔ mǐ ní xɔ pain bó wá. Ɛ ɖɔ sɛ́ mǐ ní xɔ pain. Mi da ayihún ɖo dɔ̌n. Mi da ayihún ɖo kɔ́xota. Mi da ayihún ɖo dɔ̌n bó wá bló. Àwọn ọ̀nà dúró jẹ́ mi nú papa rẹ̀. Bẹ́ẹ̀ náà dó merci nú maman. Akpé. Akpé lo. Akpé. Voilà, nous irons donc au maquis Le Régal pour savoir de quoi il s'agit quant à ce repas, cette sauce d'arachide que nous nommons communément dans notre langue maternelle azǐinnúsúnnú. Tout de suite. Énɛ́ mɛ mǐ wá maquis Le Régal Akpákpá Ciné Concorde sín xá mɛ, bó ná mɔ nǎjinɔ mǐtɔn e ɖó maquis ɔ́, bɔ é ná xlɛ́ mǐ alɔ e mɛxóxó mǐtɔn lɛ́ɛ nɔ zán, bó nɔ ɖa nǔɖuɖu ná bɔ é nɔ jɛ jí nú mǐ ɔ́, bó nɔ jɛ jí nú tɔ́ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, bɔ mǐ ná sɛkpɔ́ ɛ din bó ná yí nǔnywɛ́ ɔ́ ɖo así tɔn. Bon, je suis Madame Koueto Germaine, responsable du maquis Le Régal. Cɛ mi kaka. Mi égbé din ɔ́, étɛ́ wɛ mi já ɖa nú mǐ? Étɛ́ mi já xlɛ́? Bon, eh bien, bon, on va préparer de la sauce d'arachide. Ok, d'accord. Azǐinnúsúnnú. Bɔ è ka já ɖa azǐinnúsúnnú ɔ́, tɛ́ lɛ́ɛ wɛ è nɔ zán? Et on appelle de la tomate, un peu de tomate, juste un peu, pas beaucoup, un peu de tomate. Tomate de terre. Tomate frite. Un peu de tomate. Ici, on n'utilise pas les tomates en boîte. D'abord, on a besoin d'huile. L'huile qu'on utilise ici, c'est de l'huile d'arachide pure. On n'utilise pas n'importe quelle huile. C'est l'huile d'arachide pure, pressée. Ceux qui font ça ne sont pas loin. On va, on achète et c'est ça qu'on utilise. Donc un peu d'huile d'arachide. Comme l'arachide a déjà de l'huile, on n'en prend pas beaucoup, on prend juste un peu. Donc de l'huile, de la tomate, du piment, de l'ail, du gingembre, du poivre et de la crevette. Fítɛ́ mi nɔ bɛ́ sín jɛ nukɔn? Bon, mi zé casserole ɔ́ ɖó ado jí, mi ná zé ami ɖó ado jí. Donc, mi hɛn mi ná bɛ́ ayǐ. Mi ná zé ami ɖó ado jí. Fítɛ́ mi nɔ li nǔ ɖo sé jí? Bon, un li nǔ ɖo sé jí, bɔ un mɔ ɖɔ è li nǔ ɖo sé jí ɔ́, é nɔ víví hú nú è li ɖo mixeur mɛ ɔ́. Nǔ e zɔ́n bɔ mǐ li ɖo sé jí ɔ́ nɛ́. Sinon, bon, é nɔ wá bɔ mǐ ɖo pressé ɔ́, mǐ nɔ li ɖo mixeur mɛ. Bon, ma ka ɖo pressé din ǎ, mǐ nɔ li ɖo sé jí. Vivi ɔ́ ní tɔ́n. Vivi ɔ́ ní tɔ́n ganjí quoi. Mi ná wún azǐn, mi ná wún, mi ná ba ami ɖó ado jí. Ami ɔ́ ɖíe, a ná hwɛ́n kpɔ́n, a mɔ. Pure arachide, a mɔ a é. Donc après ça, on met la tomate. Takín. Ayo. Kpɛɖé kpɛɖé. Ingrédients lɛ́ɛ kpɛɖé kpɛɖé ná. On a du poivre. Ceci, c'est de la crevette dedans, quoi. On va tout mélanger. Arachide donc pétri, quoi. Ok. Mi nɔ zán cube ǎ é? Éo, mǐ nɔ zán cube ǎ, crevette. Le cube sín tɛnmɛ mǐ nɔ zán crevette. Degɔn. Degɔn, degɔn. Degɔn lɔ wɛ nɔ remplacer. Wɛ nɔ remplacer cube mǐ ɖe. Parfois mǐ sɔ́ nɔ li hweví wínníwínní lɛ́ɛ. Mǐ nɔ li yě lɛ́ɛ. Hweví cɛ́kɛ wínníwínní lɛ́ɛ, yě ná zé bo écraser. Bon, yi d'é mɛ, ní ma yi degɔn, mǐ nɔ zé hweví wínníwínní lɛ́ɛ mǐ ba. É nɔ víví gbɔn. D'accord. Étɛ́ wútu mi ma nɔ zán cube lɔ ǎ? Bon, cube lɔ, bon, comme ma fille ní te mɛ susu mo nɔ dín cube. Mais mi nɔ dín cube, mɛ lɛ́ɛ nɔ ɖo goût ɖé ná cube, ma ma dín cube, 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 donc c'est déjà fini ça. Donc, raison pour laquelle mi zɔ́n bɔ ma nɔ ba cube nɛ quoi. Mi tunwun ɖɔ kpɔ́n hwɛ̌ kpó ná zé vlagɔ́ d'é mɛ. Bouillon de viande ɖě un kɔn d'é mɛ lɔ ko ɖo salé. Donc wɛ zɔ́n bɔ un kɔn bouillon lɔ gúdo kpɔ́n hwɛ̌ kpó bɔ a to tí un ɖɔ mi ná sɔ́ compléter, mi ná gɔ́ sel lɔ kpɛɖé ná quoi. Parce que ní a ma ɖɔ kpɔ́n, nǔ towe ná bɛ́ kplakɔ. Nǎ ma víví ganjí bɔ nǔ yɛ mi ná yi crevette lɔ kpɛɖé d'é mɛ. Et a sɔ́ ɖó question ɖěvo a, un to prête nú poser question ɖěvo lɛ́ɛ. Étape suivante va être. Étape mǐ ná gbɔjɔ́, mǐ mɔ nɔ é fyɛ́ ganjí, é ná fí ganjí bɔ mǐ ná kɔn azǐn lɔ d'é mɛ. Mǐ ná kɔn azǐn lɔ d'é mɛ. Mǐ ná kɔn azǐn lɔ d'é mɛ. Mǐ kɔn azǐn lɔ d'é mɛ é bí, mǐ ná bɛ́ lan mǐtɔn d'é mɛ. C'est un choix, lan ɖé kpó ɖě jló we, a gǎn zé hweví, a gǎn zé nǔ kpó ɖě jló we, mais nyɛ un choisi gbɔ̌ta kpó gbɔ̌fɔ. Azǐin sín nǔsúnnú lɔ, mɛ lɛ́ɛ nɔ zán azǐin ɖiɖa, mɛ lɛ́ɛ nɔ zán sisɔ. Nǔ ɖokpó ɖokpó lɔ wɛ é nɔ ná. É nɔ zán ɖiɖa, é nɔ zán mǔ, azǐin mǔ. Bɔ mí a ɖa azǐin mǔ lɔ, é ná cí ɖi gǔsí. Àwọn ọmọ mi cí ɖi azǎn gǔsí quoi. Donc mɛ lɛ́ɛ nɔ yí wǎn ná, mais ɖě nyɛ nɔ yí wǎn ná, bɔ azǐin sisɔ tɔn nɔ yí wǎn ná. Azǐin sín nǔsúnnú lɔ ma nɔ ɖɔ é nɔ jɛ xomɛ jí nú yě, é nɔ wlé nú yě, xomɛ nɔ wlé yě. Étɛ́ wútu é nɔ ba yi mɔ̌? Éo, ma ɖi ɖɔ bé ɖiɖa lɔ go é ná zɔ́n. A comprendre? É ma bí. É ma bí abǐ hygiène lɔ, nǔ énɛ́ lɛ́ɛ, sinon a ma ɖó ná ɖu nǔ bo yi bo bɛ́ xomɛ nɛ́ quoi. Nǔɖé ko yi ado jí ganjí wɛ ɖa, è ma gǎn bɛ́ xomɛ. Donc il fait problème ɖé flɛ́n quand même. Sinon, è ma gǎn bɛ́ xomɛ. Ɖěvo nu ní mǐ wá din, étɛ́ mi ná xlɛ́ mǐ? Bon, gǎn xlɛ́ mi gbǒma, ɖě è nɔ ɖa gbǒma. Hweví sín nǔsúnnú ɔ́, lan jɛ́n è nɔ ɖu ná a? È nɔ zé hweví ɔ́. É jló we, a zé hweví ɔ́ gbé, ní a ma nɔ ɖu lan, a nǎ zé hweví bó ɖa nǔ towe ná. È ma gbɛ́ lan, è ma gbɛ́ hweví, è ko te hweví au choix. Donc ɖě mi ba yi ɖe din. Nɔ e bí ganjí din, mi ná kɔn gǎn lɛ́ɛ ɖ'é mɛ. Alors mi ko ɖa ɖ'ayǐ ɖó te. Un ko ɖa ɖo kɔkɔ́tu. Dɛdɛ, dɛdɛ. Mi bɛ́ ɖ'é mɛ din, mi ná bɛ́ ɖ'é mɛ. Ayo. Ayi ɖo ɖe, ayi ɖo ɖe ɖ'é mɛ, nyɔ̌nu tɛ nɔ se wǎn plíplíplí. Nɛ, o bɛ́ ɖagbe ɖagbe lɛ́ɛ kpa. Ɖokpó ná kpɔ́n ɖɔ nǔ mitɔn ka víví a? É yě vlɔ́ kɔ́kɔ́ ɛ. Ó ganjí mɔ̌, dǒ kpɔ́n ganjí. É hwe nǔɖé ɖ'é mɛ ǎ. Dǒ kpɔ́n, dǒ kpɔ́n. É ma hwe nǔɖé ɖ'é mɛ. Nɛ̌ kpó kpé mɛ mɔ̌? Nyɛ ko ná bí bǐ wɛ bɔ. Wɔ un jló ná gbǎ bo lɔ wɔ ná cí mɔ̌ nɛ́. Bǐ wɛ kó abɛ ɖ'é mɛ bɔ é nɔ nɛ senteur ɖagbe ɖagbe ná wǎn ɖi pípípí. Káká hɛn nɔ hɔn towe ná se wǎn. Mɔ̌ ní a ka bɛ́ ɖ'é mɛ, ní ná bí mɔ̌ quoi. Mɔ̌ un ɖo ná, mi ná ko ɖi sɛ̌, zé ɖó kɔ́ mɛ, ná zé ɖó, ná zé ɖó. Ça fait le bonheur. Oui, allô ? Non, Maki, le regarde, le regarde. Siné Cocotte, Sonebo aussi, bon, ouais. Je suis venu déguster les choses là. Diverti Wadjaya. Rubrique pour c'est sur Speed Live TV. De chez nous, de chez nous. Foutou de banane. Kpódó azǐinnúsúnnú kpó. Azǐinnúsúnnú. Voilà. Ouais. Je te rappelle, ok ? Nya gbɔ̌ta. C'est-à-dire, c'est le carré qui a tout filmé maintenant. Au fait, il y a du, il y a du, il y a du. Eh non. Eh, à lui l'honneur. À nous le goût. À nous le goût. Ná kpɔ́n ɖɔ o futu ɔ́ é ɖó poids a jí. Rɛ́ ɖe, rɛ́ ɖe, é ná da kilo blɔ mɛ. Ata nukún mɛ yi hɛn ɔ́, é ná wa nǔɖé, é ná wa nǔɖé ɖó quoi. Alors que ça, c'est du chou. Vraiment. Pur. Je sais, moi. Non, je me juge rien. Je me juge rien. Je dis, c'est elle. Donc, prochainement, alors, bon, alors. Ní mama kó ná wá. Kó mǐ akpɔ́n lɛ́ɛ bǐ gúdo. Ẹ mǐ akpɔ́n kpɔ́ bɛ́. Ẹ yɔ zǐn ná, zǐn ná. Ẹ yɔ mɛ ná kpé mǐ a. Nyɛ fún ja ɔ́, ná kplá. mɛ e ɖo gɔ̌n ce lɛ́ɛ bǐ wá. Kplá mɛ, kplá mɛ tí a? Nyɛ kúnɔ gɛ́ ná kplá mɛ. Lábàánù, lábàánù, wɛ ɖó mɛ ɖe. Wɛ ɖó mɛ ɖe bó ná kplá ɛ. Ah, c'est moi le organisateur. Ah. Moi l'organisateur. Ouais, tu veux. Voilà, donc nous revenons au plateau ici. Voilà, amɔ̌ nyaví lɛ́ɛ, mi yí wǎn nú cɔ́. Alo ba, manger pour vivre, non. Ah, é nɔ vivre pour manger. É nɔ. Awɔ jɛ wɔ wa jɛ wɔ mi aɖu ɖagbe ɖagbe ɖe tɛ mi. Có mɛ ce lɛ́ɛ. Nyɛ mɔ ɖɔ mi ɖɔ mi ja, mi ja, nyɛ mɔ ɖɔ mi ná gɔn. Mɛ o, un ko wá. Un ko wá xo. Bɔ mi azɔn. Ah, wá hɛn programme mǐtɔn gblé kpo. C'est que lan lɛ́ɛ bɔ. Agbɔ̌ta yɛ mɛ. Lan bɔ. Fí e zé ɔ́ nukún ɖé mɛ. Un gba kpé. Nyɛ mɔ tó ɔ́. Un gba kpé ɖɔ tó, bó gba kpé ɖɔ. Alors, bibi a, c'est moi. Donc, nous disons sincèrement merci à maman du Maquis Le Régal. Je rappelle, il faut lui dire merci parce que nous n'avons rien payé. Elle a dépensé pour les épices et tous les condiments. Elle nous a fait à manger, à boire. On lui dit sincèrement merci. Et il faut quand même l'aider un tout petit peu. Elle est dans quelle rue précisément, à Akpakpa, non ? Maquis Le Régal est situé à Akpakpa, Ciné Concorde, dans l'avant de la Soneb. Dans la Soneb, de la rue de la Soneb. Voilà. Donc, maman Maquis Le Régal, merci, merci infiniment. À vous. É ná cɛ nú we ɖó un ɖu nǔ bɔ é jɛ mɛ nú mì. Mi alɛ yi dɔn. Mi alɛ yi, mi alɛ yi, mi lɛ́ ɖó nukún mi mali mali. Mi avɔ na yɔ wo. Ẹ bá torí mi dé, tout blanc sous. Ɖagbe jɛ́n ná tíin. Ɖagbe jɛ́n ná tíin. Voilà, nous arrivons au terme de notre émission de ce jour. Mesdames et messieurs, infiniment merci à vous pour cette attention particulière que vous accordez à votre émission Divertir Wadjaya, qui a lieu, je rappelle, tous les mercredis 21h, rediffusion jeudi 14h, les vendredis à 21h et la rediffusion le samedi à 8h30. Vous avez envie de faire promouvoir quelque chose, votre structure, vos produits, n'hésitez pas à nous appeler. Appelez le service commercial de Speedline TV. Eh bien, je ne vais pas partir sans taquiner un tant soit peu, mes chers amis. Je vais vous poser une question flash. Waouh. Si quelqu'un gagne, je lui offre un bon gratuit de repas au Maquis Le Régal. Gboma sín nǔsúnnú quoi. Ok. Voilà. Ná bló, ná bló nyɛɖée ɖó. Vous avez 12 secondes pour répondre. Si vous n'arrivez pas à répondre, on reporte la réponse à l'émission prochaine. Ok. D'accord ? D'accord, pas de problème. Combien de lignes dispose une feuille de cahier ? 27. 27. Tibus ? 22. 22. Ouh, ce n'est pas 22. 22. Ce n'est pas 22. Bon, ok. Une feuille de cahier dispose de 44 lignes. J'ai dit une feuille de cahier, je n'ai pas dit une page de cahier. J'ai dit une feuille. Donc ça fait la face et l'autre côté. Donc 22 plus 22, ça fait 24. Super. C'est une question piège. Merci infiniment à vous. Mon nom, c'est Robert Fabi, alias Alobadur. Azia Alobadur, on est dit, on a fond, on a. Akpalɛ nɔ ye. Falon Avadra. Falon Avadra, Tata Falon. De ce côté, nous avons Tibus Ahomayon. Tonton Thibaut. Thibaut, le Bozumpan. Pour les intimes. Ciao, ciao. À très bientôt.